1975 сыллаахха Валерий Власович Ноев бу күн сириттэн арахсар сылыгар мин бэһис кылааска үөрэнэ сылдьыбытым. Ол кэмнэргэ биллэн туран Ноев эрэ ким эрэ улаханнык кыһаллыбат киһи буолуохтаахпын, иһим тохту да, ийэм аҕам баар буолла да, толору дьоллоох кырдьыбыт буолуохтаахпын. Онтон бу улаатан баран түспэтийэн сааһыран истэм аайытын Валерий Власович Ноев ырыалара миэхэ чугаһаатар чугаһаан миигин ылан мин кини туһунан элбэҕи билиэхпин баҕарбытым. Бу санаатахха хайдах эрэ урут кыһаллыбат курдук эбиппин. Ырыалара бааллар да бааллар. Кыра кэпсээннэри истэбин. Вот. Онтон хайдах эрэ кини урут былыр үлэлээн олорон айан ааспыт киһи курдук этэ. Онтон буллаана кэнники толкуйдаабытым Валерий Власович сүрдээх эдэр сааһыгар 35-ин ааһан баран 36-тыгар сылдьан бу күн сириттэн күн сириттэн бараахтаабыт эбит. Онтон кини үөлээннэхтэрэ буолла билигин биһини кытта үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Холобура, Аркадий Михайлович Алексеев бу ааспыт сылга бэйэтин отчуоттуур кэнсиэрдэрин Илин эҥэргэ барыларыгар барыларыгар сылдьан улуустарынан үрдээх үчүгэй кэнсиэрдэри биэрэн ааста. Бу Валерий Тиннаевич оллор быйыл эмиэ улахан ньиргиэрдээх-ньаргырдаах юбилей тэрийиэхпит эбитэ буолуо. Онон булла дьон Интириэһиргээн ыйытан, билэн-көрөн бараммын бу киинэ оҥорорго быһаарынным. Киинэбит аатын диэн ааттыыбытый диэн, ким диэн ааттыыбытый диэн толкуйдуу сылдьаммыт кини уолуттан бу күөх тэтэрээти булан ыллыбыт. Бу күөх тэтэрээти Валерий Власович өлбүтүн кэннэ кини балта Тамара Романовна Афанасьева уура сылдьыбыт эбит уонна уола улааппытын кэннэ киниэхэ биэрбит. Ити туһунан кини бэйэтэ кэпсиэҕэ. Мин анаабар бу тэтэрээккэ бу өттөн түөртүннэ өттөн биэс сыллаахха сабаҕалыыбын суруллубут диэн. Кини буллаҕына ханна эрэ бу барарын билбит киһи курдук бу манна бэйэтин санааларын хоһооннорун, сценарийдарын, сыаҥкаларын, ырыаларын испииһэгин уонна бэйэлэрин төрүттэрэ быһыылаах сорох туохтарын сатаан таайбатыбыт, манна суруйан ааспыт. Онон дьэ бу тэтэрээт тула кэпсэтиэҕим. Эдэр саас миэхэ эйэни биэртиҥ, бар дьоммуттан алгыһын. Киһи диэн тылын кэскиллээҕин эн миэхэ эппитиҥ. Эдэр саас миэхэ итии хаан буолан өйгө-сүрэххэ иҥтиҥ. Киһи диэн аатым эппиэттээҕин эн миэхэ өйдөттүҥ. Эдэр саас миэхэ кэс тылым буолан бар дьоннорбор эн кэпсээ, киһиттэн киһи үөрэнэрин эн махтана ыллаа. Бу Валерий Власович бэйэтин хоһоонун 1970 сыллаахха сэттинньи 11 күнүгэр суруйбута. Ону эһиэхэ аахтым. Төрөөбүт сирим Чурапчы оройуона Чакыр нэһилиэгэ этэ. Онно мин кыра онно төрөөбүт кыра эрдэхпиттэн иитиллибит сирим. Онно Бииргэ төрөөбүт икки эдьиийдээҕим уонна икки убайдааҕым уонна бэйэбиниин биһи бэһиэ этибит. Мин оччоҕу кыра этим, кэнники убайдарым эдьиийдэрим кырдьаҕас дьоннор, оһо үөрэммэтэх дьоннор. Убайдарым буоллаҕына улахан убайым отчут-маччыт киһи этэ. От оттооччу, мас массааччы, холкуостаах киһи. Оттон убайым буоллаҕына холкуос суотчута этэ. Ону аҕам туох мин оскуолаҕа киирбитим кэннэ иккис дуу, үһүс дуу кылааска үөрэнэ сырыттахпына өлбүтэ. Ийэм буоллаҕына син өр олорбута, уонтан тахха сыл дойдутугар, сирбитигэр үчүгэйдик олорбуппут. Убайым буоллаҕына ол холкуостаах киһим отчут-патчыт, убайа буоллаҕына холкуос суочута. Уонна ол мин буоллаҕа оскуолаҕа үөрэнэбин. Ол сылдьан кэнники бу Алтан нэһилиэгэр итиннэ улахан эдьиийим Александра Баһылаевна Ностроева диэн баар этэ, Ностроевтар кийииттэрэ уруккулара. Оттон суох биир эдьиийим буоллаҕына ити ким бээти ошо Арсланитын умнан да кэбистим Матрона диэн эмиэ холкуостаах киһи кэргэнэ этэ. Мин хас да оҕолордоох дьоннор Өлөксөөс буоллаҕына эмиэ уоллаах кыыс оҕолоох этэ. Кэнникинэн маҥнайгы оҕолоро төрөөн өлөн испиттэрэ. Оттон кэнники ол аҕам өлөн уонна ийэм ол уонтан тахха олорон баран ол Алтан нэһилиэгэр улахан эдьиийбитигэр көһөн киирбиппит. Алтан нэһилиэгэр Чакыртан. Ол көһөн киирэн баран мин онно төрдүс кылааска үөрэнэр этим. Туохха Дириҥ оскуолатыгар үөрэнэ хаалбытым. Онтон ийэм аах көһөн киирэннэр ол убайдарбын кытта, эдьиийдэрин кытта бииргэ олорбуттара. Оттон хайаным буоллаҕына оскуолаттан уурайан бараммын билигин төттөрү көһөрөн ылбыттара туохтан Дириҥ оскуолатыттан. Онно дойдубуттан иһирбиттэн арахсан кэриэтэ ытыыр кэриэтэ, ыллыыр кэриэтэ диэккэ дылы ордук төннөн кэлэммин Алтан нэһилиэгэр олорбутум. Онно хаайдаабытым, онно туран өссө окко лэппиэскэ оҥорооччу буоламмын сылдьыбытым. Ол сылдьан син күһүн оскуолаҕа киириитин саҕана оскуолаҕа киириигэ миигин ыҥырбыттара. Ону бэйэм оскуолам дьыалатын буоллаҕына урукку биэсин көрдөөн кэлбэтэхпин. Уонна оскуола дьыалатын ыллахпына киириэм диэн олох букатын дьыалайдаабат курдук сылдьыбытым. Оннуттан 17 саастаах, 16 саастаах эбитим буолуо. Эн уонтан уонтан уонча уонча сыл бары үөрэммитим ээ. Ону сорох сыл хаалан хайа. Оттон уоду хаалан баран маны уоду холкуоска уоду үлэлии хаалан хааллым. Онтон оскуола ол кыһын кыайан барбатым. Оскуола түмүт Алтан оскуолата биһигиттэн үс көс ордук этэ. Чакыр икки ити туох чаҥкычах учаастага икки киэҥ этэ. Ол биканан хаалан-хаалан бараммын туол ордук син холкуостаах буола сылдьан хаалла. Барбан кэнники сол он он аҕыспын туоларбар ол маныгы быыбар кэнниттэн ол сайын сайылаан ол күһүнүгэр кыһыныгар ол кэргэҥҥэ барбытым. Ноев диэн киһиэхэ миигиттэн арыйдааҕы киһитэ саастаах. Онно олорон маҥнайгы оҕобун Валерийы биир ылбыттан ордон бараммын оҕоломмутум. Оттон уопсайынан онно олорон бараммын кэмҥэ олороммун түөрт оҕоломмуппут. Онтон Аммаҕа көрөн киирбиппит. Ол Амма икки сылбытыгар Аммаҕа көһөн киирэммит. Онно кини үлэлиир буолбута, мин дьиэ хаһаайка буолан ийэм ийэм оҕолорум убайдарым аармыйаҕа барбыттара. Ону ол ийэм сүүһүтүн аһын илдьэ хааламмыт. Кэнники бэйэтэ командировкаҕа сылдьан ол эмээхин сүүһүтүн көһөрөн киллэрэн онно эмээхиммитин Амма бииргэ илдьэ улааппыт. Өлүөр дылы бииргэ илдьэ улааппыт эмээхиммитин. Амма сүүрдүү улааппыт оттон этэҥҥэ син оҕолордоох. Эҥин онно холкуоска онно мобилизация диэн ити олорор дьахталлары үлэлэтэллэр. Онно миигин сайын үлэлээн дьаһайдаллар. Күһүн эмиэ бурдук кынньыытыгар эҥин илдьэ сылдьааччылар. Кыһынын буоллаҕына сүөһүбүн көрөр ини буоламмын үлэлиибин. Онно оҕолорбун көрөбүн. Оҕотук үлэлээн-хамнаан син хас да сыл оҕоту олорон бараммыт кэнники кэргэним ыарыһах буолан, өтөр буолан ыарыһах буолан үлэттэн постанови буолбута. Ол буолбутун кэннэ тоҕо ити Амма Алпан нэһилиэгэр эмиэ иккистээн көһөн таххаммыт онно олоро сылдьыбыппыт. Онно олорон баран кини сылтан ордук икки почти киһини кыайбат курдук туохтаан ыалдьан баран өлөн хаалбыта. Мин аҥардас хаалбытым. Оҕом Валерий баар этэ уонна атаҕа ыалдьар ол ол сыл атаҕынан ыалдьыбыта. Атаҕа атаҕын туохха эрэ маска оонньуу сылдьан маска өлөрбүтэ быһыылаата. Ону ол буох быраастарга эмтэтэн иҥнэн оҕодук ирдэһэрдээхтээбиппит. Тано Владик Балаччы саастаах этэ. Эмиэ өйдөөхтүү гынан хараҕынан куһаҕан этэ туохтаах торохумалаах. Ол сылдьан олороммут да кэнэкэ олорон иҥнэн бараммыт Амма көһөн киирбитим. Аммааны Күүчүкүннэр диэн Бүөтүр Бүөтүр Күүчүкүн Бүөтүр Никентьевич диэн киһи бу Мэҥэ Хаҥалас бу туох киһитэ Сэбиэт председателэ урут буолан олорбута. Ол олорон баран бу дойдуга көһөн кэлбиттэрэ. Бу туохха ити Марта биэһиргэ онно көһөн кэлбитэ. Ол кэлбитэ кинилэргэ дьаарбайа кэлэргэ ол кэлэ сылдьан бараммын аны тураммын онно кинилэргэ хаалан хаалбытым. Ол дойдуга бу тугу Мартаҕа онно интернат повара буоламмын үлэлээбитим. Манна дьаарбай оҕолорбут кэлэн бараммын оҕолорбун илдьэ кээттим Валерий уруттуу куркатта сылдьар Анаакыр уолбун илдьэ кээттим ол кэлэн бараммын кэнники оҕото хаалан хаалан интернакка повардаабытым. Почти икки сыл кэриҥэ онно үлэлээн бараммын бу ол оскуола уурайан үлэтэ уурайан көһөр көһөр буолбуттара. Ол көһөллөрүгэр буолан Амма оҕолоро бааллар этэ, ыарыһах оҕолор эмиэ Валерий хааччыылара уончаларыгар хоругар 10 сыл, 15 сыл игин олорбут. Оттон оҕолор үөрэн үөрэммиттэрэ онно оҕолору кытта манна бу бу манна Мэҥэ кэлэммит сепуоссаа түһэммит Амма барыах буоламмыт ол уонча оҕолору кытта Онно хаалан хааттым. Аны туран ол дьыл сүрдээх уулаах дьыл этэ. Ол уонтан тахха хонукка кэлэн олорон мучумаанньык буолан ыалларга Сиидэрэппэр диэн урут Мэҥэ Хаҥалас дьонноро, Бүтэйдээх дьонноро бааллар эбит. Олорго түһэммин сылдьаммын уонна интернакка манна иһис сүүйээччинэн киирбитим. Оттон дьэ бүтэммит барыахпыт киһирдэммит аны туран миин повар оҥорон кэбистилэр. Чэ бириэбэнэ аны күһүҥҥээҥҥэ диэри повардаах диэн буолла. Ону соччо дьыалалык уонна соччо билбэппин. Букуллан букуллан таккибин оҕотук үлэ-хамнас сырыттым. Ол сылдьан бараммын бар диэбэттэр, барабын диэбэппин. Эбэтэр оҕо да үлэлии хаҕа да хаала хааттар. Ити бу билигин ити улахан улахан остолобуой баар дии ити билигин. Ол остолобуой оннугар эргэ остолобуой баар этэ. Туох да да эргэ былыргы остолобуой. Онно икки сыл курдук үлэлээбитим, икки сылы кыайбат курдук. Оттон Хаҥа толбой туппуттара бу манна. Итиннэ хаҥас сылбайга урут билигин кулинария буолан турар дьэ. Ол онно хаҥас сылбай тутаннар онно кылаанай повар буоламмын онно дьэ үлэлээн хас да сыл үлэлээбитим элбэх. Син этэҥҥэ сылдьыбытым үчүгэй. Ол кытта барылыгар үлэлээн оҕолорбун туохтаан аны ити дьиэ туттубутум ити дьиэ ол манна үлэлии сылдьаммын ити абаҕам оҕонньор баар этэ ол оҕонньор киирэн тутан биэртэ ити дьиэни бу манна баар дьиэни дьиэлэнэн уоттанан син оттон ити Арамаан диэн киһиэхэ кэргэн бара сылдьыбытым Онтон кыыстаахпын ити билигин Маарыйа диэн уонна Валерийым улахан киһи, Влаһим эмиэ улахан дьоннор, үөрэхтээх үлэһит буолбуттара, кэргэн ылбыттара, хайаабыттара, туох да бэртэ үчүгэйдик олорбуппут. Роман даҕаны өлбүтэ кэннэ син үчүгэйдик олорбуппут. Соҕурдук барыта үчүгэй быһыынан этэҥҥэ иһин сылдьан, хайаан Валерий үөрэх үөрэҕэр алтан оскуолатыгар үөрэммитэ. Манна первый класска үөрэммитэ, онтон туран иккис класска быһа ылбыттара. Кини бэйэтэ туох суруйар ииниир ааҕар этэ. Уонна Уопсайынан үөрэҕэр үчүгэй, батыс способнай, атаа да оһоҕун инньэ тайаҕынан сылдьан усталарга иҥэ суох сирдээх элэккэй оскуола сүрдээх активнайдык кыттыһар сүрдээх үчүгэй оҕо этэ дьиҥинэн элэккэй боҕо хайаҕас боҕо дьоҥҥо эһэргээх барыларыгар ыччаттарга оҕолорго туох да сүрдээх элэккэй үчүгэй оҕо этэ. Онон барыта аһынык курдук сылдьан үчүгэйдик сылдьыбыта. Интернакка ыла сылдьыбыттара. Оттон Амма киирэн үчүгэйдик үлэлээбитэ. Оттон бу Мэҥэ баран баран эмиэ үчүгэйдик үөрэнэ сылдьыбыта. Манна бу бэһис кылааска бу дойдуга кэлэн баран бэһис кылааска үөрэммитэ. Онтон ыла дьэ ону 11-иһи онуһу бүтэрэ дьэ онно үлэлээбитэ. Комсомол сэкирэтээрэ иин буола сылдьыбыта. Олох учууталларга иҥҥэ сүрдээх үчүгэй үчүгэйдик сыһыаннаһар үчүгэй атмосферата сүрдээх үчүгэй этэ. Байааҥҥа кини туохха бу да дьиэ киирэн оонньуу буолта. Бу да дьиэ киирэн баран туохха ити Максимов Христофор Максимов. Максимов Христофор да. Да, Христофор. Ол баар этэ. Ол кини бадьыыстаһар этэ. Кимниин гитпэ? Бэйэтэ Амма Амма киһитэ, Амма оҕото оҕотобун оҕотоон диэн бил сыһыаннаан ол. Ол биһиэхэ кэлэн кини баянистыыр. Ону маны кэлэн оонньуур хайыыр. Кэлэн өрөбүллэргэ кэлэ сылдьар кинини ол сылдьан кини ити үөрэппитэ. Оттон бэйэтэ сыһыаннаһан пита дөбөннө үөрэнэр буолбута уонна туун баллаача оонньуур этэ кыра дааны ол туха ол ити туохха сылдьар аа балалайка туох да бэртээхэй үчүгэйдик оонньуур этэ оох хайдаххай арааны тэн ырыалары гиннэр бэйэм да билбэппин кини олох хайдаххай даан тыаһатар ититтэн бэйэтэ билэр ордук. 1960 сыллаахха биһиги ийэбит үс сыл анараа өттүгэр сэттэлээхпин өлбүтэ. 1960 сыллаахха биһи аҕабыт кэргэннэнэр буолбутугар биһиги үс тулаа түөрт тулаайах хаалбыт оҕолор үөрүү бөҕө үөрэн Ноевтар дьиэлэригэр дьэ көһөн тирилээн кэлбиппит. Ити муус устарга этэ. Муус устар 9 күнүгэр олорно мин төрөөбүт күнүм этэ. Ону дьэ ол биһи көһөн кэлиибит үөрүүбүт уонна мин төрөөбүт күнүм биир күҥҥэ дьэ бэлиэтэнэн дьон-сэргэ мустан. Саҥа кэлбит ийэбит үс уоллаах этэ. Улахана Ноев Валерий Власьевич, орто уол Ноев Власий миигиттэн үс сыл аҕа, онтон кырата буоллаҕына үстээх уол этэ, Гена. Биһи буоллаҕына улахан эдьиийим 17-лээх, 18-таах. Мин былаана дьэ ол уоммун туолабын. Быраатым Коля 8 саастаах. Кыра уолбут половина икки аҥаардаах Рома. Дьэ курдук быр-бааччы иккиттүттэн элбэх оҕолоох дьоннор ыал буоларга сананан биһигини дьэ барыбытын биирдэ биһи үс бырааттанан хаалабыт. Кинилэр буоллаҕына икки кыыс, икки быраат. Дьэ курдук кыыһа суох буоланнар, эдьиийим туспа баран хаалбыта, онон мин соҕотох кыыс буолан хаалабын. Ити улахан эр киһи дьэ семьятыгар. Ону дьэ бырааһынньык буо тэрийбиттэригэр оттон мин үөрүү-көтүү буо буолла дьэ бастакынан ийэлэнэбит, тото-хана дьэ аһыыбыт, дьэ ас проблематыгар улахан проблема суох буолар. Аны туран буоллаҕына дьоһун баҕайы убайданан хаалабыт, икки убайданан хаалабыт. Онон дьэ улахан баай бырааһынньык тэрийбиттэрэ билигин мин саныыбын чэ элбэх баай киһи баар курдук. Ол иннинэ Бэстээххэ олоро сылдьыбыппыт биһиги. Үс сыл ийэтэ суох олордохпут дии. Ол иһин буоллаҕына үөрүү улахан этэ. Дьэ ол курдук бары биир иллээх ыал буоламмыт ил-эйэлээхтик олорбуппут. Дьоннор интириэһиргиир этилэр. Бу элбэх баҕайы оҕолоох дьоннор холбоһон бараннар оҕолоро хайдах олороллор диэн. Бары оскуолаҕа сылдьабыт. Валерий улахан киһи быһыытынан биһигини бэйэтигэр сыһыары туппута. Сыһыары туппута диэн бэйэтэ тугунан буолла, оттон хайдах эрэ биһигини учуутал курдук көрөр этибит. Биир өттүнэн толлор да этибит. Ол гынан баран биир интириэһинэй диэн баар этэ, сарсыардаттан биһиэхэ баян тыаһынан уһуктар этибит. Власий буоллаҕына эмиэ музыкальнай школа оччолорго үөрэнэр этэ. Онон буоллаҕына ол баяҥҥа эмиэ оонньуур. Ыалбыт Попов Сергей постоянно биһиэхэ почти олорор курдук этэ. Эмиэ биир баяниспыт. Ол иһин буолуо, уолаттар оччо музыка сыстыбатах оҕолор эмискэ баҕайы бары гитараҕа, баяҥҥа оонньуур буолбуттара. Мин бырааттарым Гена бэйэтэ наһаа үчүгэйдик гитараҕа оонньуур этэ. Коля буоллаҕына аан бастакы ити ВИА тэрийсибит ахсааннарыгар киирэр Афанасьев Коля. Кыра быраатым Рома буоллаҕына эмиэ гитараҕа оонньуур этэ. Онон бары ырдыкааҕа олус элбэхтик чочу убайдара көҕүлээһининэн булу. Кинилэр бары ВИА тэрийэн дьэ бары онно оонньуур этилэр. Саамай ырыаҕа чугаһаабатах уонна ыллаан боруобалаан да көрдөхпүнэ миигин олох ыллаппат этилэр. Олох сыыһа ыллыыгын диир этилэр. Ол иһин музыкальнай школаҕа күүспүнэн бараммын туттарса сылдьыбытым. Ол манна кэлээт, көһөн кэлэн бараммын, онча ылбатахтара. Ол гынан баран Дриганов хоругар балай эмэ өр ыллаабытым. Ону баллаана, хорбутун баллаана восьмилетка үөрэннэм дии. Ким Валерий дьаһайар этэ. Дригановтын табайнистик была кини онно. Дьонно ыллыырыгар баллаана любой хор ыллаатаҕына мин хор бары дьэ ол отучча түөрдүөнчэ биэһинчэ киһи улахан баай хор этэ. Ыллыы турдаҕына миин баллаана хоһоонунан ырыа хор бара турдаҕына миин хоһоон аахтараллар. Ол ырыа тылынан. Атомной войны диэн ити ырыаҕа эптэ ити ырыаҕа ону буоллаҕына арык чемпионаттан таххан хаалар этим это мөҕүллэр этим буолан баран чэ ырыа барар бириэмэтигэр дьэ Валерий миигин олоо этэр эн ити бириэмэҕэ ыллыы турдахтарына дьэ улаханнык доргуччу хуору баһыйаҥҥын ити дьэ небо взглянув капитаны диэн хоһоон ааҕабын мин Сөп ити курдук буолар этэ. Чонтон буолуо баҕар. Билигин холобура мин культура үлэһитэ буолбуппунан ити сыанаҕа таккыымаан бастаан ити хуорунан таккыбытым, онтон постоянно концерттарга ведущай быһыытынан сылдьар этим. Уонна ити кимниин Андросов Василий Власьевич, Власий Васильевичтыын элбэх концерт ыыппыппыт. Школа киэннэри. Василий Власьевич бэйэм нуучча тылыгар кэнники биһитини үөрэтэ сылдьыбыта. Чэ ол буолуо, баҕар бастаан сыана онно таххыбытым несостоявшийся певец вдруг тылынан наар курутун ведущий оччоттон бэһис кылаастан уже ведущий буолбутум. Онтон ылаттан постоянно тылынан хоһоон ааҕан ведущий быһыытынан сылдьыбытым сыанаҕа. Кини ыытар концердарыгар конференц быһыытынан сылдьар этим эмиэ. Ону курутун дьэ билээччик маннык таххан туруохтааххын, маннык этиэхтээххин иҥин диэн дьэ кини культурно эбиһээт дьэ бурдук үчүгэй баайтык аны туран биһи бэстээхтэн кэлэрбитигэр олох ньучалыы хаҥарар дьоннор кэллэхпит кинилэргэ. Онон ыарахаттары улаханнык хайаабатахпыт. Валерий адьахай ыраастык нууччалыы үчүгэйдик хаҥарар этэ. Онон биһиги холобура онно наһаа кинини кытта сибээстэһэрбитигэр даҕаны баҕар кини биһигини кытта нууччалыы курутун кэпсэтэр буолан ду хайаан ду биһи нууччалыы адьахай ыраастык хаҥарар этэ нууччалыы. Чоо курдук олох эйэлээхтик биирдэ даҕаны мин өйдөөбөппүн биһитини мөҕөн дуу, кини кыыһыран дуу, хайаан дуу холобура Власийдыын даҕаны холобура биһиги араа-бараа хастаах дьоннор буоллахпытчы. Чэ кыра кыыһырсыылар тахар этилэр биһи кинигэ уорсар этибит бэйэ-бэйэбититтэн. Алдьархай кинигэ ааҕар этибит бары. Ону кинигэ ааҕарга даҕаны баҕар Полерин наһаа элбэх кинигэни ааҕар этэ. Ол иһин кини кинигэни ааҕар буолан уһуллан ду хайаан ду муоста ууйа сылдьаммын эмискэ биир эмэ кинигэни туттум да мин муостабын аҥаарын сууйбаккабын ити улахан баайы диэни элбэхтик мөҕүллэр эбитим төрөппүттэрбиттэн бу кинигэ ааҕа олорор дьэ бу муостатын сууйбатах диэн түүн буоллаҕына дьэ уоту дьоннорбут туохтаан кэбиһэллэр умулларан кэбиһэллэр утуйун дииллэр буоллаа аны фонарь былдьаһыыта буолар былаасыйдыын икки баата хуорхан анныгар фонарынан кинигэ ааҕабыт Чэ, ити кинигэҕэ холобура ааҕарга мин санаабар ити убайым все-таки Валерий сабыдыала эмиэ улахан. Онтон кини төрдүттэн туохтаатахпына була ийэтэ кэпсииринэн Чурапчыттан төрүттээх Куонаановтар дьиэ кэргэттэригэр улуу суруйааччы Эрилик Эристиин биир сайылыгар Чаран диэн сайылыкка төрөөбүт үөскээбит ийэтэ. Аймахтарыгар буоллаҕына олоҥхоһуттар баалларын курутун сэһэргиир этэ уонна биир улахан уһулуччу ырыаһыт быһыытынан Чурапчы улууһугар биллибит Ырыа Ыдьаа диэн эмиэ кинилэр чугас аймахтарын ийэтинэн ийэтин ууһугар. Онон курутун этэр этэ оттон бу ол иһин кини ырыаһыт буолла диэн. В 1956 году После окончания Калининского пединститута я приехала работать в Майинскую среднюю школу учителем физики, и меня назначили классным руководителем восьмого класса, где учился Валерий Ноев. Валерий Ноев, всем, конечно, ясно, был аккомпаниатором любого концерта и школьного хора, так как уже в 1957 году Аркадий Алексеев закончил эту школу, и Валерий практически остался один. С утра занимались, а пообедав он приходил и был в школе до 10 часов вечера. Потому что кроме общешкольной самодеятельности, каждый класс имел свою художественную самодеятельность. Готов, каждый класс должен был в течение года подготовить один из вечеров. Вот. И каждый класс стремился как можно лучше провести вечер. На вечер приходили все, несмотря на то, что они были почти каждую неделю. Так как было очень интересно. И ученики, и учителя там были всегда вместе. Вместе танцевали, вместе переживали за своих артистов. Поэтому атмосфера в школе была очень Добрая, хорошая. А класс, каждый класс как будто представлял одну большую семью, потому что большинство ребят были далеко от дома. Они закончили семилетки в Павловске, в Табаге, и все они приехали вот в среднюю школу село, села Майя. Так. Большинство, конечно, учились со старанием. Ну, конечно, всегда встречаются ребята, которые еще как бы находятся в более младшем возрасте, хотя на вид и здоровый, поэтому они серьезно относятся к, урок, к урокам. О Валерии я могу сказать следующее, как классовод. Он очень помог мне в моей работе, потому что я приехала, не зная ни обычаев, ни языка. И совсем в другую, в другую как бы местность. Поэтому он поддерживал меня и других учителей и всегда требовал, чтобы на уроке был порядок. Я к нему обращалась часто за помощью, чтобы вместе поговорить с теми, кто нарушает. Он обсуждали их на классных собраниях, и он очень требовательно спрашивал с них. Вот, и требовал дисциплины. Поэтому, ну, ребята никто не обижались. Сам Валерий, несмотря на такую занятость, он учился очень хорошо. По всем предметам он имел только 4 и 5. Почему? Потому что во время урока он работал серьезно. Он очень внимательно слушал объяснения учителя, участвовал вот, в ответах на вопросы, внимательно слушал повторения рассказы учеников. И дома ему не было времени заниматься. Он только еле успевал сделать письменные уроки. Закончил школу, поэтому он с оценками 4 и 5. Кроме самодеятельности, Валерий Ноев был активный общественник. Он был признанным лидером среди учащихся школы. Поэтому он был членом комитета комсомола школы, а в 10 классе был вторым секретарем комитета комсомола. Вот. И старшие его ребята, и младшие его всегда относились к нему с уважением и всегда слушались. Но Валерий Ноев, характерная его черта была то, что он был очень добрым человеком, очень трудолюбивым, несмотря на свою болезнь. Он внимательным был человеком. И мне кажется, никому, кто обращался к нему с какой-то просьбой, он никогда не отказывал. Даже в 1972 году, когда мне дали новый класс, новый класс из восьмилетки, соединив русский и якутский класс, и сразу же к, к дню учи, учителя, это начало октября, мы должны были подготовить концерт, классный концерт для учителей и учащихся. Конечно, я не могла за каких-то полмесяца, и кто-то другой не могли подготовить. А Валерий Ноев в это время работал инструктором РДК. Я обратилась к нему, и он помог нам приготовить замечательный концерт. Мы ходили к нему туда на репетицию и выступили очень успешно. Вот в моей памяти, я еще раз скажу, остались очень светлые, добрые воспоминания о Валерии Ноеве. Дьэ, ити көрдүгүт, иһиттигит. Валерий Власович Ноев хантан хааннаан кимтэн кииннээҕин, кини оҕо сааһа хайдах ааспытын уонна оскуолатааҕы сылларын кэлэр биэриилэргэ биһи биэрэхпит кини үлэтин туһунан, кини тус бэйэтэ олоҕун туһунан уонна айар үлэтин туһунан кини доҕотторо кэпсииллэрин. Көрсөбүн сарданалыын Валерий Ноев ырыатын хайдах айарын туһунан билигин доҕотторо кэпсииллэрин истиэхпит. Оттон кини бэйэтэ хыл курдук суруйбут эбит. Мин сэргиибин ийэ дойдум айылҕатын. Манна биир да дьура маарыннаспатын. Барыта кэрэмэс, барыта толуу, барыта судургу, барыта солун. Онон сөҕөбүн айылҕа солунун. Манна биир да дьураа хатыламматын. Ол иһин манна долгуйа саныыбын. Оо, мин да ырыаларбар хатыламматарбын. 65 сыллаахха кини Валерий диэн уолламмыта, мин Дима диэн уолламмытым. Уолаттарбыт иккиэн биир сыл төрөөбүттэрэ. Инньэ гынан биир 68 сыл игин диэки буолуо. Биирдэ Валерий Власович дьэ онтон оскуола иһин кыратык тыл көтөҕөр этэ. Онтон биирдэ киэһэ дьиэбэр кэлэн баран дьэ кыракый уол туһунан ырыа хоруйдум, музыката, мелодията баар. Ону дьэ оонньоон иһитиннэрэбин диэн баяннаах халан баран, ол баяныгар тута оонньоон иһитиннэрэн. Уонна ити хос ырыата Туку-туку тукуругум диэнэ кинини баар этэ, ону бэйэтэ оннук хоруйбут, айбыт этэ. Ону сразу дьэ мин музыкатын, это мелодиятын истээт олох сөбүлээбитим. Араада дьэ сүрэхпэр олох киирбитэ. Кырдьык даҕаны маннык үчүгэй мелодияҕа уонна кыракый уол туһунан суруйбатахха олох хатаны суох диэн өйгө-санаа кэлбитим. Онно кини Валерий Власович эппитэ бу биһиги иккиэн уоллаахпыт, иккиэн уолаттарбыт саастыылар, онон уол туһунан, кыракый уол туһунан үчүгэй ылланар ырыата суруйуохха диэн кини этии киллэрбитэ. Ол курдук бастакы мин мелодиятын истээт сөбүлээбитим. Онон тылын суруйарга ылсан барбытым. Итиннэ буоллаҕына кини ол мелодиятын оонньоон баран эппитэ: бу бачча сүһүөхтээх, строката бачча сүһүөхтээх, маннык буолуохтаах диэн. Онон ол быһыытынан дьэ ол халыыга мин түһэрэммин суруйбутум. Ону бэйэм санаабар дьэ тэһин бастакыттан ити билиҥҥи ылланарын курдук таххыбыта. Иһин ханнык даҕаны туох суох этэ. Онтон ол Валерий Власович оскуолаҕа баяннаан учительскайга иккиэйэҕин буолан олорон онно ыллаан нотатыгар киллэрэн түһэрэн көрөр этэ. Онно хороҕор сорох устуруокаларбыт кэлин өттүлэр ити кыракый уолчааным диэн куплет төрдүс бүтүүтүгэр төрдүс строка баар дьиҥинэн үс тыллаах этэ. Ону буолла кини оонньоон көрөн баран бу арыы уһун буолбут маны чакылгатыахха диэн сүбэлээн сүбэлэһэн кылгаппыппыт. Онтон Кини уопсай ис хоһоонун сөбүлээбитэ. Кырдьык даҕаны дьэ кырдьык оҕо бу сөп түбэһэр. Кырдьык даҕаны бурдук ыраахтан ахтан кэллэххинэ эйигин аан бастаан дьиэҕэ кыракый уолун утары сүүрэн кэлэн көрсүһэр диэн оннук образ баар эбит диэн сөбүлээбитэ. Онтон дьэ мин испэр тиэтэйэбин. Дьэ бу хаһан ырыабытын дьоҥҥо-сэргэҕэ иһитиннэрэбит, таһаарабыт диэн. Киһим буоллаҕына сүрдээх холку. Дьэ туохтуур Эн наһаа ыксаама диир. Биһиги бу бастакы ырыабыт, бастакы ырыабыт үчүгэй буолуохтаах, үчүгэй хаачыстыбалаах олох нууччалар таха кондициятыгар тиэрдэн бараммыт таһаардахпытына оччоҕо биһиги дьон биллиэхпит истээччилэргэ уонна онтон ыла холобур бастакы үчүгэй буоллаҕына онтон кэлэргэ суол солонор диэх аһыллар диэх курдук күн өйдөбүллээх этэ. Ити курдук ол кыһын саҕаламмыта, кини сакааһынан суруйуу. Онтон саас буолла, сайын буолла, ырыабыт ханна да иһиллибэт, толоруллубат. Онтон дьэ күһүн, ол күһүн кыһыныгар кэлэн культура эстафетатыгар мин өйдүүрбүнэн 69 дуу, 70 да сыллаахха дьэ сыымахтар культура эстафетатын балаһыанньатынан бу Хараҕа кэлбиттэрэ. Хараҕа кэлэннэр дьэ онно кыттыбыттара. Культура эстафетатын концердаан хайаан онно Валерий Власович биллэн турар салайааччы барытын кини туох баар хуордарын, нүөмэрдэрин барытын кини тэрийэн салайан бэлэмнээбитэ. Онно дьэ кыракый уолчааным диэни кини бэйэтэ буолбатах, кимниин эрэ иккиэн буолан, икки буолан ыллаабыттар. Ыллаабыттар. Мин онно биллэн турар оннук эстафетаҕа сылдьыбатаҕым. Дьэ онтон кэлэн баран нөҥүө күнүгэр ол хараттан кэлэн баран дьэ оскуолаҕа көрсөн дьэ үөрэн-көтөн дьэ ырыабыт табыллыбыт, биэһи ыллыбыт, жюри хайҕаата дьэ ырыабыт табыллыбыт диэн үөрбүт аҕай этэ. Онтон ыла дьэ ырыабыт ылланан барда. Мин өйдүүрбүнэн ол кэнниттэн республикатааҕы телевидениеҕа Прокопий Петров Хорообут уонна Илья Сергучев уонна Валерий Власович баяҥҥа доҕуһуоллааннар үһүөн ыллаабыттара телевидениеҕа. Дьэ онтон ыла ити ырыа тарҕанан барбыта. Ынырык турукка киирэн ыллааччы, холобура концерт кэнниттэн кэлэн ачкылаах, хара ачкылаах ыллаан баран таххан баран мин элбэхтик көрбүтүм, хараан уутун хоттон кэбиһээччи холобур. Ол курдук ол иһин даҕаны ис дууһатыттан ыллыыр буолан зритель алдьархай туохтуур этэ, ылынар этэ. Кини ырыатын, ырыаһыт быһыытынан улаханнык тохтообута, абылаабыта. Ити курдук онтон дьэ иккис ырыабытыгар киирэбит. Эмиэ дьэ биир икки хас сыл ааспыта буолуо. Махха үлэлии сылдьан үлэлиир бэсилиэнэ сылларар быһыылаах этэ. Аны дьэ Баатара туһунан суруйуохха диэн. Биһиги Баатаралар күтүөттэрэбит. Онон биһиги бу Баатара диэн мээнэ дойду буолбатаҕын, элбэх ыччат, киһи-сүөһү Бу үөскээбит сирэ Баатара диэн республикаҕа үчүгэйдик биллэр нэһилиэк дойду. Ону дьэ көрдөрөн биһиги күтүөттэр үчүгэйдик биир ырыаны хоруйан көрдөрүөххэ диэн кини эппитэ. Ону буолла эмиэ мелодиятын хоруйан, эмиэ баяҥҥа оонньоон иһитиннэрэн, эмиэ дьиэбэр сылдьан оннук үчүгэй баҕатык кэпсэтэн, истиҥ баҕатык кэпсэтэ олорон диэбитэ. Онно буоллаҕына кини Эмиэ хос ырыатын суруйбут этэ. Кинини буоллаҕына туох диэн «Баатара, Баатара, тапталым уйата» диэн этэ. Кинини уопсайынан таптал тиэмэтигэр анаммыт курдук этэ. Ону буоллаҕына мин истэн баран диэн быһаарбытым, онно олорон дьэ дискуссияласыппыт. Баатара диэн бу туох Баатара туһунан суруйар буоллар даҕаны хайдах эрэ героическай ис соҕус ис хоһоонноох буолуохтаах. Баатара диэн бу холобур аан бастаан Советскай Союз геройун Федор Попову өйдүүгүн диэн ордук өйдөбүлгэ кэлбиппит. Онон кини уобараһа хайаан да киириэхтээх. Уонна холобур аҥардас ол бу таптал тиэмэтинэн тапталынан хаайан кэбистэххэ арыый хайтары мин өйдөбүлбэр оннук диэбитим. Ону кини ылыммыта уонна ол холобур киэһэ кини онно биһиэхэ хоммута. Хонон баран дьонум кини кэнниттэн кини түйбүтэ кэннэ хаалан бараммын хайдах эрэ сындаан сөбүлээммин кырдьык даҕаны бу Баатара туһунан хоруйуохха сөп эбит хоруйдахха эрэ сатаныыһык диэн өйгө-санаа кэлэммин киэһэ барылын онон-манан торумун оҥорбутум уонна сарсыарда алта чааска хаһан биһи оһохпут айдаана хаалбатаҕай оһох оттор буоламмын эрдэ тураммын ол оһохпун оттон бараммын оһох иннигэр олороммун оһох умайар мас хардаҕастар умайан таһыргыр тыастарын истэ олороммун дьоһоруйбутум. Онно үрдээн таххыбыта уонна сарсыарда дьэ күөх чэрини оччотооҕу манна уган хоруйар туохтаатыбыт бөрүөлээх күөх чэриннэ хоруйан бараммын тетрадь маннык лииһигэр уһата тутаммар хоруйан сарсыарда киһим туруутугар аҕыс саҕана турбутугар иннигэр ууран биэрдим. Соһуйда аҕай да киһим. Хайыа, хайыа баар да диэн. Онтон көрдө, дьэбэт эбит, барыһык диэн буолла. Онтон дьэ күһүн ол, ол күн оскуолаҕа уруокканта хаалан бараммыт дьэ эмиэ учительскайга иккиэйэн хаалан баран ол ырыаны байааҥҥа оонньуу-оонньуу ыллаата кини. Туохтан биир көппүлүөт билиҥҥи ылланарыттан биир көппүлүөт өссө баар этэ быыһыгар. Уһун уһун баҕайытык барда. Киһим дьэ иккистэн ыллыыры эттэ. Чаһыны эн көрөрө. Наһаа уһун буолсук быһылаах. Маннык буоллаҕына ааҕааччы истээччилэри салгы түһүкпүт маннык хатаммат диэн буол. Дьэ ыллаата мин чаһыны көрөөччү буоллум. 5 мүнүүтүттэн таҕыста, 5 аҥар курдук мүнүүтэ буол. Тагабыс манна олох хатаммат. Дьэ биир күплүөтү быһыахха диэн буол. Онно сөбүлэстим. Биир күплүөтү быстыбыт. Онтон эмиэ дьэ мин сөкөндөмөр буоллум. Киһим ыллаата эмиэ 4 мүнүүтэ курдук дьэ буолла. Бу эмиэ уһун диэн буолла. Киһим уһун диэтэ, маннык хатаммат. Дьонум туох диэтэ кини. Оччоҕо кэнники күппүлүөтүн ити Сүөдэргэ сурахтаах сүүһүнэн ыччаттар турдулар диэни маны түргэн тиэмпэнэн ыытыахха марш тиэмпэтинэн. Оччоҕо иһин аҕыйах сөкүүндэни кылгатыахпыт диэн. Инньэ гынан оҕордук дьон барыйаанынан оонньоон иһитиннэрбитэ. Үс түөрдэ эрэ кыайбат мүнүүтэ барар итиэргэ кини ыллааһыныгар. Онон барда. Онтон Баатара диэн ырыабыт сразу дьоҥҥо эһэргэ таххыбытынан барда. Хаһыакка бэчээттэммитэ. Оройуоннааҕы хаһыакка. Онтон буланнар мелодиялыыр таххыбыт мелодията хоруллан таххыбытыттан дьон буланнар түргэн маайта тарҕаммыта. Вот баяниһын чааһынан туох да Чэ мин улахан баянист буоллаҕа дии ханаабах курдук бэйэм толкуйдуур этим. Нуоя суох бириэмэтигэр ыла да мин да тыаһата көрдөхпүнэ тоҕо хатаммат буолуой диэммин тыаһатан көрөр этим тоҕо мин тыаһатарым диэн хаа-хаа хачыргыыр диэн ырыах да хаалыахха баа кыраттан диэн көрөр этим да онтуойбун тыаһата хатаан баран Байааҥҥа кыыһырар этим өссө. Сорох киһиэхэ тыаһы, сорох киһиэхэ өссө тыаһаабат. Туох дьиибэлээх сэптэрэй да бу инньэ диэммин. Биллэн турар, үрдээх үрдүк көтүүлээх киһи. Холобур, нууччалыы таттар эттэххэ оннук. Ону буоллаҕа биһиги оччотооҕуга боростуой дьонноор, холобур, сорох салайааччылар даҕаны ситэ өйдөөбөттөрө баар этэ. Ол биллэн турар киниэхэ холобур өссө айарыгар, өссө тахсыылаахтык айарыгар охсубут буолуохтаах. Мин инньэ дии саныыбын. Холобур, кини мээнэ киһи буолбатах буол. Көннөрү киһи буолбатах, сүрдээх дириҥ дууһалаах, сүрдээх дириҥ толкуйдардаах, былааннардаах, дууһата олох ыллыы сылдьар, дууһата олох көөнньө сылдьар киһи буоллаҕа. Онтон 72 сыллаахха бастакы телевизионный фестиваль буолбута куоракка. Онно улахан баай састаабынан киирэн биһиги Мэҥэ Хаҥалас оройуона бастакы миэстэни ылан тахсыбыппыт. Онно хор лауреат буолбута, ансамблга дьэ бу кини иэйии ырыатын биһиэхэ үөрэппитэ. Аан бастаан иэйии ырыата Биир куоласка уһуруллубут этэ. Ону Владимир биһиги аҕабыт, мин кэргэним, үс куоласка подголосок оҥорон оҥорон биэрбитэ, онтута сүрдээх үчүгэй эбит. Ону кини ол телевизионный телевидение лаабыппыт, үчүгэйдик били ыарахан баайа. Сүрдээх киэҥ диапазоннаах уонна киириитэ-тахсыыта хайда эрэ аны бу сахаларга аан манныгы курдук итинник ырыа өссө уһурулла илик. Билигин даҕаны ыарахаттардаах этэ. Ону биһигини телевизорга ыллаппатахтар, ону биһи тахаммыт радио ыллаабыппыт. Валерий эппитэ, чэ билигин радио тахсыахайын, онно ыллатыахтара диэн. Тылгытын көрөн турарын диэбитэ. Ону көрөн тураммыт радио ыллаабыппыт ити сотору-сотору билиҥҥээҥҥэ да биэрэллэр. Радио олох көмүс фондата буолла быһыылаах. Так, онтон ити Саха СССР автономнай биһиги республикабыт биэһин сыл этэ. Онно Чурапчыга эмиэ өрүс эҥэрдээҕи оройуонна көрүүлэр буолбута. Уже тохсунньу ый буолла, 73 сыл буолла. Онно ити састааппытынан бараарыттыбыт. Инструментальный ансамбллаах этибит. Валерий биһиги кини прима балалайка олорор этэ. Мин буоллаан билиҥҥээҥҥэ секунда аль балалайка оонньуубут уонна ырыаһыттарга доҕуһуллуур этибит. Ким Николай Назаровка, Дмитрий Скрябиҥҥэ уонна Федора Гоголева хомуска оонньообута, ону доҕуһуллуур. Сүрдээх үчүгэй тахсар этэ. Онно били Чурапчыга тиийэммит наһаа элбэхпит. Туох даҕаны үҥкүү бөҕө, Николай Михайлович үҥкүү туруора сылдьар. Икки бригада хайытан кэбистилэр. Ону биһи ансаамбыллаах буоламмыт Ноя бригада түбэстибит. Дьэ ол кэмҥэ мин үчүгэйдик кини олох залга киирэн олорон ансаамбылбын ыллаан баран залга киирэн олороммун кини ырыатын истибитим. Онно кини элбэх баарыалары дьэ айымньылаахтык үлэлии сылдьар, таһааран ыллыы сылдьар кэмэ этэ. Күөрэгэй күөрэгэй, Сардааналыын көрсүһүү, току-току ньээм-ньээм, кыысчааны, кыракый кыысчааны, кырайы уолчаанын ыллыыра. Олох зал иһэ ыыппакка бирээмэ кини отчуоттуур концерын курдук көрсүбүттэрэ. Биһи буолла ансамблынан ыллаабыппыт. Онно кини соҕотоон ыллаабата, ыллаабатаҕа бу Бүөтүр Андросовтыын иккиэн дуэттаан икки куоласка ыллаабыта. Туох да сүрдээх үчүгэй. Билигин санаатах соҕотоон олорон эрэ куруук саныыбын ээ, сүрдээҕин даҕаны ыллыыр эбит. Бүөтүрдүүн ынырык тапсаллар этэ. Бүөтүр первый куолас, кини второй куолас. Байааҥҥа доҕуһуоллаабыта Владимир. Ол ансамблга ыллаабыт кыргыттартан ол Иэйии ырыатын ыллаабыт кыргыттар тетя Нина Васильева баар, Зоя Романова Степанова баар билигин. Мин уонна туох да сүрдээх доруобай баал куоластаах Анастасия билигин Харитонова үһүс куоласка ыллаабыта. Аида Атласова үһүс куолаһынан үһүс куоласка турар этэ. Татаринова туох да сүрдээх сильнэй баал куоластаах кыргыттар. Биһиги ортоку куоласка, бастакы куоласка Анна Скрыбыкина, Мария Дьяконова, Зоя Степанова диэн туохтан Лоомтукаҕа кулуупка үлэлии сылдьар кыыс ыллыыр. Ону үчүгэй баары тахсар этэ. Ити ансамблбытын биһигини икки таллаппыттара. Нэһилиэктэри кэриэһи диэн ыллаабыппыт, онно иккилии таллаппыттара. Били сүрдээх сонун баайы быһылаах этэ. Уонна табыллан туран ыллыыбыт. Били кини киэҥ баайа диапазоннаах куоластаах, күүстээх баай куоластаах буолан киһини олус тардар, ону кини кини туоҕар олороҥҥун ыллыыгын. Туран эрэ олох бэйэҥ умнан кэбиһэн баран ыллыыгын. Чэй баайа. Кус саҕана баһылааҕа туохтаатыбыт, кусту бардыбыт. Бу манна чугас ырааппакка кураанах алаас диэн баар. Ол онно кустуу барбыт бараммыт барарбытыгар байааммытын илдьээ, саабытын илдьээ уонна дьэ туох да кумааҕыны буолунай араас бу кумааҕылар онно барсыбыттара буолуо. Ол онтуоларбытын илдьэ дьэ дурда оҥостунаммыт онно киһим сытан хаалла. Өйүөбүт диэт туту биһиэхэ өйүө бөҕө ас бөҕө Оччолорго билиҥҥи курдук наһаа килиэп ас арыгы куругу даҕаны иһин баар буолар этэ. Доҕордук туохтааммыт киһим онно уонча хонно. Ол уутугар. Мин буоллахпына оттон өйүө таһааччы, күн аайы өйүө таһааччы буолар. Онно оруллубута буолуо дии саныыбын бу туохтар, ырыалар. Холобура ити ол дьоруой туһунан да ырыа. Уонна бу Баатара да диэн кыракый уолчаарым диэн ити Хислятин тылыгар онно суруллубут ырыалар буолуохтаахтар. Уонна ханнык ырыалар суруллубуттарын мин хотон билбэтим чуолкай. Онон дурдабыт таһыгар олорон элбэх үчүгэй баҕатык кэпсэтэбит. Кини онно тон биллэн турар элбэх киһи олорботох буолуохтаах, мин даҕаны олорбоппун, бэрт дэҥҥэ эрэ олоробут. Онно кини дьиэтэр бу наһаа да үчүгэйдик сынньанным бу айылҕаҕа. Мин мин баарбын уонна айылҕа эрэ баар, иккиэбит эрэ диэн. Кини оннук үчүгэй баҕатык уобарастаан этэр этэ. Бэйэ-бэйэтин сүрдээҕин өйдөһөбүт. Кини мин кинини өйдүүбүн, кини миигин эмиэ наһаа үчүгэйдик өйдүүр. Мантан да тоҕо үчүгэй сынньалаҥ баар буолуой диэн олох бирама уйадыйа уйадыйа кэпсээбитэ. Мин онно сөхпүтүм бу айылҕа кини айылҕаны өйдүүрүн, таптыырын, сөбүлүүрүн. Итинтэн ордук хайдах киһи уобарастаан этиэҕэй? Аны Валерий Ноев тугун быһыытынан ити мелодиятын таханыга хаһан баҕарар айар этэ диибин. Концерт буолла да айар. Ол фольклорнай концерга эмиэ оҕолор квартеттаах буоллулар, квартеттатаарын да даҕаны хассын биир ырыаны аҕалыам. Дьэ Женя диир. Ити Женя диэммит ити ким Евгения диэн буоллар. Евгения Иннокентьевна Романова уруккутунан, билигин Андросова. Ол Евгениялаах төрдүө буолан кыбартыаттыыллар. Дьэ кыбартыаттыыллара киһим сарсыарда репетиция аҕалла. Күөрэгэй. Күөрэгэйи билигин бары билэр буолуохтааххыт. Дьэ ол күөрэгэйи ити Женялаах манна ыллаабыттара уонна ыллаан баран айаһын эмискэ маннайгырыы буолан просто кулууп иһэ онно наһаа киһи хаста да ыҥырбыттар сиэн Ол ону сразу биир киһи суруйбут хастыны эрэ аҕалла даҕаны ол Евгениялаах Иннокентьевналаах бэйэлэрэ да слухтаах баахыргыттар аас аҕыйах хонук иһэ тардан истинэр даҕаны биир ырыа түөрэйэн таҕыста. Ити биир эрэ диибит да киниэнэ баһаам. Мин хомсуолгун иһиттэхпинэ, тыһыынча алтыан биир алтыан үс сылтан туохха Майаҕа. Кини ол кэмнэргэ Улан-Удэҕэ үөрэнэр культура институтугар. Мин саныахпар, ити үөрэммит сыллара, Улан-Удэ үөрэммит сыллара киниэхэ наһаа туһалаах буолбуттар. Кини музыкант быһыытынан, аккомпаниатор быһыытынан, мелодист быһыытынан үүнэригэр уонна хайдагар бу, конечно, элбэх теоретическэй билиини-көрүүнү биэрэр буолуохтаах уонна кини аккомпаниатор быһыытынан байааҥҥа маастартан аһа үүммүтэ. Ол курдук оччолорго Майаҕа музыкальнай школаҕа уонна ити Манчаары культура ийэтигэр үлэлиир Гаврил Купряев диэн киһи баар этэ. Сорохтор этэллэр да гэнэ халлыната хабырыыс диэн байааҥҥа наһаа үчүгэй оонньуур киһи этэ. Особенно бу байаан уҥа өттүгэр наһаа импровизациялыыр киһи этэ. Онон ол Валерий туохханьыгыга кэллэҕинэ ити Манчаары культура ийэтигэр ити художественнай час хоһугар, диэттэ хоһугар оройуон клубун байааныгар дьэ кинилэр наһаа үчүгэй оонньуур буолаллар этэ. Мен ону өйдүүбүн. Уонна Майа ыччата холобур үҥкүүлүүр буоллаҕына үҥкүүгэ кинилэр ити вальс курдук үҥкүүлэри Соксу курдук үҥкүүлэри, полька курдук үҥкүүлэри наһаа үчүгэйдик оонньууларын мин бэрт диэн үчүгэйдик өйдүүбүн. Ол кэнниттэн кини, конечно, элбэх фестивалга кыттыбыт быһыылаах этэ, мин билэрбинэн. Мин билэрбинэн кини РФН фестивалга хас да жыл кыттыбыта уонна куруутун онно лауреат буолар этэ. Даже биир бириэмэҕэ кини бу Һыымахха үлэһит буоллаҕа буолуо, байааҥҥа туох эрэ туох сүүйүүтэ дуу, спектакль дуу, пьеса дуу суруйбут этэ. Ол пьесаны киирэн манна Репертуар фестивальга оонньоон эмиэ лауреат буолбута. Онуоха оччотооҕу кэмнэргэ бу республика киэнин биллэр композитор Гран Григорян хамыыһа чилиэнэ, жюри чилиэнэ буола олорон наһаа улахан сыананы биэрбитин мин истибитим. Ол курдук Гран Григорян эппит бу военной баяҥ оонньуу истэ-истэ Бу хайда эрэ олох симфоническай оркестры ханатар гына оонньуур диэн. Бу мантан ордук улахан сыанабыл мин музыкаҥҥа уонна бу тыа иһиттэн сылдьар художественнай киһитигэр баар буолуон сөп дии санаабаппын. Онон Москваҕа эмиэ удачный. Аны буоллаҕына Валерий Власович биир туга диэн баар этэ, ону-маны баты истэ сылдьар идэлээх этэ. Холобура биһи колонну зал Дома Союза кэтээн көрөр буоллахпыт. Люс, хрустальнай люстра буга, араас хрусталь барыта баар бүтүнүү потолокка, стена бүтүнүү ыйанан турар. Дьону көрө-көрө сөҕө-сөҕө, оо дьэ араас тыастар манна баар буолуохтаахтар дии-дии миэхэ кэпсиирин өйдүүбүн. Онон кини Валерий Власович ханда ити айылҕа диилэрэ кырдьык кырдьык ону-маны батын истэ сылдьар идэлээх этэ. Биһиги сулугу оҕолор буоламмыт улааннык внимание уурбат этибит. Ону кини мин өйдүүрбүнэн Валерий Власович хотуур тыаһын биирдэ эмиэ хана этэн турардаах. Хотуур тыаһа дьэ хайдах киһи биирэн сөбө эбитэ буоллар дии-дии дьэ туохтуур этэ. Тугун эчи чыычаах күөрэгэй ырыаларын бүтүн истэр идэлээх этэ. Нуойап хаһан даҕаны урукуттан бэйэтигэр да этэр этибит биһиги. Мелодияларгын бачча элбэх мелодияны бэчээттэтэҥҥин дьэ ырыата оҥоруоххайын диэн. Болуодьа Владимир Степанов айаас просто кинини мин суруйабын диир. Аны боло айаас каһаллыбат киһи дьэ. Аһын дьэ атыттар киэннэрэ буоллаҕына дьэ ити дьэ атыттар баҕар сорохторо табаарыстарын да буоллуннар дьэ эккирэтэ-эккирэтэ бэчээттэтэннэр таһааттараллар ырыалары. Дьэ кини Валерий Ноев айаһын барыта таах тутатынан ыллыыр, тутатынан тугая хаалан иһэр. Дьон ити араан эддаан оттон-маттан туохтаабыттарын ити кэнники хомуйан ыланнар. Ити мин ырааскыта быһа холуйан эттэхпинэ, үс гыммыттан биирэ эрэ ити бэчээттэммит буолуохтаах. Өссө чахчы оннук буолуо, өссө өссө элбэх буолуо кини биһи билбэппитинэн. Би ыллыыр ырыата элбэҕинэн мин өссө үс гыммыттан биирэ эрэ ити бэчээттэннэ диим. Сылдьыатым, холобур, Өргөнөөх киһиттэн куутум арахсыылаах кэлэн барабын, ону Валерий Ноев баягы наһаа үчүгэй оонньуурун иһин биһиги куруутун убайбынаан Бүөтүр да убайдаахпын, убайым музыка наһаа сөбүлүүр. Валерий Ноев биһиги Кыраачайдаахтан ол кынын аахтан дьиэтиттэн ыламмыт даже сыыма оскуолата киллэрэммит учительскайга наһаа оннук кини баяны оонньоон биһиэхэ иннэ биһи буоллаҕына ону наһаа интереснээхтик истэрбитин кини наһаа сөбүлүүр онтон наһаа астынар буолар этэ. Дьон ол сэттэ сыллаах эбии биир сэттэ сэттэ биир сыллаах кыһын бииргэ олорбуппут. Ол дьылмын кини шери билбитим. Бу кинини музыкант быһыытынан, кинини мелодист быһыытынан, киһи даҕаны быһыытынан диэн этиэхпин сөп. Ол курдук бу мин оскуола диэки буола сылдьаммын куораттан киирэн баян саһан таһаарбытым. Сүрдээх үчүгэй баяны. Ол баяны буоллаҕына ол диэки дьиһэ дьаммыт кини дьэ оонньуур куутун үрдэ элбэх киэһэ этэргэ дылы үчүгэй дык кини оонньуун истэбин биһи улаханнык долгуйа этибит ыччаттар да этэргэлэрэ онно уонна кини ол миигин туран наһаа элбэх ырыаны суруйбута олортон холобур мин өйдүүрбүнэн саамай миэхэ бу хатынан хаалбыт ырыа бу Кыыс Амма диэн ырыаны ол ырыаны 70-75 сыллаах кыһын Хорообут, Сыымах уонна Бэйимэ оскуолаларын кустубу холбоһукта диэн баар буолар ол онно учууталлар кэлбиттэрэ Сыымахха мин оскуола дириэктэрэбин. Оннуттан офицер дьааттарыттан биллэр дьыала оскуолага чэйдээһин буолбута. Онно аан бастаан бу кыыс Амма ырыатын Валерий Ноев байааҥҥа оонньуу-оонньуу бэйэтэ наһаа үчүгэй ыллаабытын Онно истибит учууталлар билигин даҕаны Мээх Маҥаска баар буолуохтаахпыт диэммин саныыбын. Кини тугу эмэ суруйуон, айыан баҕардаҕына алдьархайын дьоһуннанан уонна хайдах эрэ чуумпуран хаалар идэлээх этэ. Уонна дьэ бэйэтэ нотатыгар умса түһэн байааны кууһа олорон дьонно наар музыканы талан, музыканы талан суруйар идэлээх этэ. Уонна ону холбоохтуур этэ. Онон кини арааһа ырыа айыллыан иннинэ бэйэтэ мелодия айар быһыылаах, оттон дьаһыттаах тыллары көрдөөн оҥоруйар этэ. Балтаҕа биһэ барар дьон нотан тетрадка миэхэ биир тетрадка суруйан хаалларбыта. Оччолорго Иван Гоголев Сардаҥалыын көрсүһүүтэ, току-току ньээм-ньээм диэн Сэмэн Сэмэн Данилов Иэйии ырыата Вот. Иэйии диэн иэйии диэн бэйэтин тыла, потому что кини Ийэ дойду туһунан Семен Даниловкины төрөөбүт дойдуга таптал диэн ол алдьархай уһун хоһоон этэ. Оттон кини буолан бэйэтиттэн быһа тардан Төрөөбүт дойду туһунан ырыаҕа иэйэн-туойан ыллыырын ону суруйбут эбит, иэйиир этэ диэн. Вот уонна Иван Гоголев Сардаҥалыын көрсүһүүтэ, Марфа Куличкина Хатыҥнара, сэннэ үрдээх элбэх ырыалары суруйан, уонна хаамай бүтэһигэр тэтээтин бүтэһигэр Быраай күөх сайын барахсан диэн суруйбут этэ. Вот ону кини барбытын гына биһиэттэн ыламмыт былаас үрдүү оннугатын үөрэтэн оонньоон Калинин аан манна ити ырыалары ыччаттарга ыллаппыт арааһа биһи буолуохпут. Мин өйдүүбүн ити Валентина Атласова Шарина ыркута. Кини ол току-току ньээм-ньээм диэн Сардаанабын көрсүһүүн диэн ырыалары толортообута концердэргэ. Итинник. Содьу 974 сыллаахха быһылаата сайын мин Сыымахха оскуола дириэктэрдии сылдьан биирдэ оскуоланы аатынан атырдьах ыйын бүтүүтэ Майа киирэн бараммын мотоциклынан киирэн баран Валерий Власовка дьиэтигэр сылдьыбытым бу Майаҕа баар дьиэлэригэр. Онно кини оҕотох этэ дьиэтигэр оттон дьонноро бааллар быһылаата. Онно кини дьиэ иннинээҕи ампаарга дьэ куйаас баайы күн ампаарын аана аһаҕас ороҥҥо олорон эрэ дьэ суох олоппоско өҥҥө ороҥҥо мелодия нота кумаалы туохтарын нота боҕону тэлгэтэ уурбут уонна байааҥҥа оонньуу аҕай олорор эбит. Ону мин кэлбиппэр сырдаан үөрдэ уонна кэпсээтэ туох диэн бу соторутааҕы бүгүн сарсыарда Чороон ансаамбыллар кэлэн бардылар, Аммаҕа аастылар. Миигин ол туохха гастролга барыс диэн ыҥыра сатаатылар. Ону тоҕо эрэ бу барсыбатым. Хайдах эрэ манна олорон үлэлиэхпин баҕарабын бу урукку ырыаларбын чочуйабын, сааһылыыбын диэн кэпсээбитэ. Онно дьэ онно элбэх ырыаны эмиэ иһитиннэрбитэ. Онно ырыа холобур ити Хатыҥчаарын иҥин диэннэр Ону тыллара хоруллубут этилэрэ. Ити курдук онно мин өйдөөбүтүм бу киһи дьэ айар үлэтин олох холобур урукку таһымыттан биһи бастаан билбит таһымыттан таһыммытыттан өссө үрдүккэ көппүт, өссө үрдээбит, өссө үөһэ кыырайбыт диэн ону өйдөөн барбытым. Кини, холобур, дьэ Марпа Куличкина тылыгар хас да ырыаны суруйбута. Дьэ үчүгэй ырыалар. Ону кини Куличкина туһунан кэпсиир этэ. Оннук сүрдээх, холобур, кини тыллары миэхэ сүрдээҕин сөп түбэһэллэр диэн. Онто кэнники, холобур, ити ырыаларыгар атын даҕаны поэттартан ол мин да хоһооннорбуттарын көрөр этэ. Ол гынан баран хайдах эрэ кини сөп түбэһэрин бэйэтигэр бэйэтин дууһатыгар, майгытыгар, көрдөбүлүгэр сөп түбэһэр тыллары булбатах быһыылаах дии саныыбын. Ол иһин дьэ кэнники ырыаларын барытын бэйэтин тылыгар суруйбут. Оннук ол эмиэ оннук буолуохтаах холобур сокуоннай, нуччалыы эттэххэ закономернай. Холобур итиннэ кини атын сөптөөх тыллары кэтэһэн сылдьыбыта буоллар бириэмэтин аһаран биһиэтэ, элбэҕи сүүйтэрэн сөп этэ. Уонна ити кэнники бэйэтин тылларыгар суруйбут ырыаларын көрдөххө, билигин иһиттэххэ, хайдахтаах курдук музыкатыгар, мелодиятыгар сөп түбэһэрий, ис хоһооно, тыла-өһө, уобараһа хайдах курдук сөп түбэһэрий. Холобур, туора киһи суруйбута буолла сирдик, барытын сөп түбэһэр гына суруйара хаарбах этэ. Өлүөн биир сыл иннинэ, 74 сыллаахха хаас, дьэ туох эрэ киирдим Майаҕа. Онно бырааттарыгар ыалдьыттыы тиийэр буолла. Тиийбиппэр үөрэн да аллар анны түстэ. Быыкаанны түгэх айар хостоох бэйэтэ. Мэһэйдээбэтин диэн туспа ону муннукка. Дьиэлэрэ капитально быыстаах. Анараа төрөппүттэрэ киирэн утуйаллар Мария Васильевна. Бэтэрээ өттүгэр хотон хааман түүннэри үлэлиибит этэ. Оҕото хоско хаалар. Ол хоско нуота оҕото этэргэнэ мин ону билбэп аа. Үлэлиир эбит. Онно эппитэ. Саҥа дьылтан 74 сыллаах муус устар ыйга диэри быһыылаах. 13 ырыаны суруйдум диэн. Бу барыан билбит, өрүһүспүт киһи курдук ол ити аҕыйах кэм иһигэр үлэлии охсубутун билигин даҕаны туохтуун хайда эрэ эрэйбит эбит диэммит этэрдэттэн да биллэр буолар. Төҥүлү эстафетаҕа дьэнин көрдөххө көрөҕүн ыалдьар приступтуур эҥин эбит этэ. Ол бүтэһик онно ол эппитэ дьэ аҥарыам быраһаай күөх сайын барахсан ыллаабыта. Тыа дьоно, тыа дьонун курдук аргыый наллаан иннибит диэки баран иһэбит. Бүгүн кэпсэтии буолуоҕа Валерий Васильевич Ноев уонна үҥкүү туһунан. Тэтэрээппитин арыйабыт. Бу манна кини бэйэтин музыкальнай айымньыларын суруйбут. Ырыа буолбатах, музыкальнай айымньы. Онно буллаҕына испиэккэ 11 айымньы бар. Онтон улахан аҥара бу үҥкүү музыката. Манна оһоруллубуттар ыччат үҥкүүтэ, Бэйбэрикээн эмээхсин диэн скобка иһигэр Танец сказка диэн быһаарыылаах, Чараҥҥа диэн. Чараҥҥа диэн кэпсээннэринэн буллаҕына, бу кини музыкатын суруйбут только үҥкүү кыайан туруоруллубатах. Якутский вальс номер один, Якутский вальс номер два диэн. Вот итиннэ үҥкүүлэр оҕолорго туруоруллубуттара биллэр. Танец оленей из песни диэн ити аатырбыт Николай Михайлович Дмитриев туруорбут табан күүтэ. Танец богатырей диэн ударный диэн скобка иһигэр. Ити буоллаҕына эмиэ биһи мэҥэлэр киэн туттар кыргыз үҥкүүбүтүн Екин Дмитриевич Избеков туруорбут үҥкүүтүн ити Николай Михайловичтын туруорбут үҥкүүлэрин ударнай диэн ити дьаҕа уонна күпсүүр кини ритмин биэрбит ити музыката диэн буолар. Онно буллаана ити охсор инструменнарга. Дьиэрэҥкэй диэн бу аатырбыт эмиэ дьиэрэҥкэй, только манна өйдүөххэ наадалаах. Маны үҥкүүнү билбэт дьоҥҥо быһаарыахха наада. Бу дьиэрэҥкэй диэн урут уруккаттан сахаларга баар этэ. Онон буллаҕына кини бэйэтин көрүүтүн, бэйэтин истиитинэн ити дьиэрэҥкэй диэн үҥкүүгэ музыка суруйбут. Ону кини үлэлиирин саҕана манна Варвара Харитонова диэн Тумултан төрүттээх хореограф баар эбит. Кини кинини кытта онно үлэлэспит. Ол кэнниттэн бу музыкаҕа сүрдээх элбэх хореографтар үлэлээбиттэрэ. Онно үлэлиэхтэрэ даҕаны диэн Танец маленьких оленят диэн. Бу үҥкүүнү мин билбэппин. Хайдах үҥкүүтүн. Уонна бу испииһэккэ киирбэтэх үҥкүүлэри ахтар буллахха, Владимир Ипатьевич Никифоров этэринэн, үөрүү үҥкүүтэ диэн сыалай хореографическай сюита суруйбут эбит. Ол онно ол турбут кини музыкатыгар. Онно буллаана ол иһигэр булчут үҥкүүтэ диэн туспа үҥкүү баар эбит. Вот ити буолар. Уонна буллаҕына кыра боотурдар үҥкүүлэрэ диэн бу туохтарынан охсор инструменнарынан буолбатах баянынан үҥкүү баар эбит. Онон да бүгүн истиэххэйин, билигин истиэххэйин Валерий Власович Ноевы кытта алтыспыт, үҥкүү туруорсубут, үҥкүүлэспит дьон кэпсээннэрин. Үҥкүүлэргэ эмиэ кини специально дьарыктанна дьахайдаанырык улахан музыкалары суруйуохтаах киһи. Ити билиҥҥээҥи ылыгытылын үҥкүүтүн үҥкүүлүүбүтэр тыалар барыта мээһэҥ аласта бары ити дьиэрэҥкэйин дьэ хайдахтаа ити дьиэрэҥкэйитин араһаны да ити барыта кини вариацията кини барыта бэйэтин киэнэ. Аны 72 сыллаахха мээһэҥ аластар Манныгы ити декада кыттан турабыт үҥкүүнэн. Остуоруйатыгар чуоккай онно. Талан күүтүнэн турабыт үҥкүүбүн кытта Узбекаттыын турабыт, көмөлөөн турабыт кыргыз үҥкүүбүт. Йоо онно кыргыз үҥкүүтүгэр ити аҥаардас Узбека эрэ Дмитриев эрэ диэн буолбакка, основной кини Валерий Ноев оҥоллор биһити кыргыз үҥкүүбүт билиҥээҥилин күүнэммэт. Кини дүҥүрдэрин, кини туохтарын барытын ити сахалыы охсордорун, итинтэйдэрин барытын тыыста Валерий итиннэрне оҥорон искирээн Болодьалыын биир кыһыны быһа үлэлээбиттэр. Манна мин Лантуга үлэлиир таххына таххан өссө хоно сылдьаннар мас иҥин көрдүү буолар этилэр. Ити аны итиннэ барытын нуотатын аны кыргыз киэнин барытын тугунан музыканы таастын барытын суруйан Бэлэмнээбитэ да онтуйа эмиэ таах хааллаа дии. Аны табан күүтүн мин манна Лоомтуга тураран баантах киллэрэрбэр музей конкурска оҕуруу барарыгар Валерий Ноев музыката ити кини кини бэйэтин мелодията буолбатах анамман туссаран оҥорон ити бэйэтэ ыллыы-ыллыы үҥкүүлүүрүгэр үҥкүүлэтэригэр айах атын эмиэ уларытыылардаах Өйдөөн өйдүүр киһи көрөр ити кини уларытыыларын. Кини Москваҕа, Башкирияҕа саамай ити барбын нүөмэрдэттэн табан күүтэ хаамай успехтаммыт этэ. Ол онно артыыстар даҕаны, килимиэттэн министр даҕаны билинэллэр. Уонна манна Москваттан бэйэтиттэн бу майалар көрбүт буолуохтаахпыт. Алдьархайдаах үчүгэй биэрии буолан турар. Ол онно итинник оҕолор үҥкүүлээһиннэрэ дьиҥинэн Валерий бэйэтэ оонньоотоҕуна уонна ыллаатаҕына эрэ оннук буолар. Оттон нөҥүө сылыгар Эттони сыллаахха Россия художественнай самодеятельноһын смотругар бу кими Заречный оройуоннары кыайан баран куоракка киирэммит онно конкурска кыайаммыт эмиэ кыргыз уонна талан күүтүнэн Иркутскайга баран турабыт. Онно барарбытыгар Валерий Ноев күөмэйгэ ыалдьан хаалан кыайан барбакка хаалла. Бараары сылдьар. Инньэ манна экзамен мин Владимир Степановка кэлэммин ол Москва сылдьыбыт сугун устубуттарыттан оруобуна ону магнитофонунан оонньотоорунна кэлэ сылдьыбытым. Манайгыта чааһа кыра айах тоҕой выступлениета суох буолан хаалла, итэҕэс буолан хаалла. Инньэ гынан Владимир Степановы дьэ көҥүлэтэммит, куоракка киирэммит илдьэ барбыппыт. Илдьэ баран онно Черемных, э ким, Сидоркевич буоллаҕына мин ыллыыбын диир, мин оонньуубун диир, истииппит оонньуу курдук. Дьэ ама тиэмпэтин Владимир Степанов пиирэ диэн бараммыт сиэнэ киллэрэн дьол Иркутскайга оонньоттубут. Хайаһан Валерийтан айаатын тахтын үҥкүү. Уруку үҥкүүттэн данна диэн эттэххэ ааспыты гына төһө да лауреат буолбуппут, онно лауреат буолбут ээ. Онон баран Валерий киниттэн айаһатын. Ол иһин ити Валерий бэйэтэ оонньоотоҕуна, ыллаатаҕына бэйэтин музыкатын айас эмиэ атыннык тиэрдэр. Дьонноттон айах атыннык тиэрдэр. Саха сирин декадата буолбута. Саха сирин культуратын уонна искусствотын декадата Башкирияҕа уонна Москваҕа 72 сыллаахха. Онно кини халайааччы быһыытынан биһи группабытын кытта барсыбыта. Мэҥэ Хаҥаластан икки үҥкүүнү ылбыттара. Табан күүтэ уонна Буойуҥҥа уһуйуу диэн Избеков үҥкүүтүн. Онно бараммыт наһаа үчүгэйдик успехтаахтык кыттан кэлбиппит. Ону сөҕөрүм диэн баар, кини ол табан күүтүгэр музыкатын бэйэтэ тупсаран оҥорбута. Музыката ынырык ырыата киэргэтэр этэ. Аҥардас ырыата ынырык киэргэтэр этэ ол үҥкүүгэ. Онно ыллаһар этэ бэйэтэ. Уонна буоллаҕына музыканы истибэт оҕолору наһаа абааһы көрөр этэ кини. Дьиҥинэн табаҕа атын кыргыттар үҥкүүлүүллэр этэ. Онтон буоллаҕына ол декадаҕа барыаҕына. хос-хос подбордааннар миигин эмиэ илдьэ барар буолан хаалбыттара. Ону кини холобура музыкаҕа урут хоһуой түһэр буоллаххына эбэтэр вообще музыканы кыратык да сыыһа истэр буоллаххына олох сөбүлээбэт этэ. Ол иһин бэйэтэ репетиция кэнниттэн хос хааллара-хааллара счетун ааҕа-ааҕа олох биһигинэн аахтара-аахтара репетициялыыр этэ. 1970 сыллаахха манна киин оройуоннарга нартан саҕалаан бастакы республиканскай фольклор фестиваля буолбута. Онно биһи дьэ элбэхтик алтыһан, мин оччолорго Нахара физкультура учуутала этим. Онно манна көрсөммүн дьэ биһиги Мэҥэ Хаҥаласка уопсайынан ол фестивальга бэлэмниигэ улахан хамсааһын барбыта. Оччолорго туспа үҥкүү ансамбль суох, үҥкүү коллективтара диэн тэриллэн, культура эстафетатын түмүгүттэн мунньаннар үҥкүүһүттэри манна Майаҕа сбордаабыттара. Ол бириэмэ мин кини дьонугар Мария Васильевна Хоркоттан билэр буоламмын кинигэ түһэр этим. Онно дьэ саҕалаан кини Валерий Власьевич үҥкүүһүттэргэ элбэхтик музыкальнай оформление көмөлөһөр этэ. Холобура, Бастакы фольклор фестивалыгар Варвара Харитонова туруоруутугар Эйбэрикээн эмээхсин диэн остуоруйа турбута. Онно кини бу хореографическай сюита туспа музыка уруйбута. Вот, ыччат үҥкүүтүгэр кини эмиэ туспа музыка уруйбута. Ол музыка билиҥҥээҥҥэ дылы билигин ансамбльга туттуллаллар, ол музыкалар. Вот. Ол онно кини уонна бастаан Яким Избеков туруорбут норуот үһүйээниттэн урукку кыргыс үйэтин саҕанааҕы үҥкүүнү үҥкүүгэ кубулуппута. Ону Яким Дмитриевич бэйэтэ оччолорго сэттэ уончалаах оҕонньор бэйэтэ хамсанан-имсэнэн маннык маннык бухатыырдары уһуйуу диэн маннык ритуалынан барар этэ диэн биһиэхэ быһааран биэрэн көрдөрөн онно кыргыс үҥкүүтэ турбута. Бу кыргыс үҥкүүтэ турарыгар буоллаҕына дьэ музыка диэн суох буолуохтаах. Ол иһин дьэ оччолорго көпсүүр, дьаҕа, хомус уонна оннук маннык ударнай инструменнар үөскээн барбыттара. Онон норуот маастардара Василий Павлович Васильев, Владимир Прокопьевич Скрябин курдук норуот маастардара дьэ күпсүүрдэри, дьаҕалары оҥороннор манна туспа мастерскойга. Онно мэлдьи кинини кытта Валерий Власович мэлдьи сибээстэһэр этэ. Кини буоллаҕына дьэ бу маннык хатарыллыахтаах, маннык туох күпсүүр тыаһа маннык буолуохтаах диэн дьэ кинини кытта консультацияланнар Ол тириилэрин хатаранар, киирэннэр, дьэ тыаһын-ууһун холбоон, бастакы фольклор фестиваля Мэҥэ Хаҥаластарга уже хас да күпсүүр, дьаҕа уонна дьэ атын хомустар иҥин охсор тэриллэр элбээбиттэрэ. Бу манна кыргыс үҥкүүтэ туруутугар буоллаҕына, ол Яким Дмитриевич дьэ бу маннык тэрии нөҥүө Уонна маннык дьэ көхсүнэн маннык хамсаныылар, маннык бахчыҥнаһыы диэн дьэ холобура кини ритуальный үҥкүү төрдүн ууһун онно кини туруоран биэрбитэ. Дьэ ону бастакы фольклор фестивалыгар үҥкүүлүүрбүтүгэр буоллаҕына Валерий Власьевич бүтүннүү хас биирдии рисуногын, үҥкүү рисуноктарын, хамсаныыларын бүтүннүү үллэрэн, нуотаҕа суруйан Батын биир тэҥ размерга үҥкүүлэтэн, батын сааһылаан оҥорон биэрбитэ. Уонна онно охсор дьоннору талан, бэйэтэ бэлэмнээн. Кырдьык даҕаны манна хайдах эрэ нүһэр кыргыс үйэтинэ уоту-күөһү оҥорон, манна дьэ селога Майатааҕы музыкальнай школа дириэктэрэ Владимир Степанович Күндэ олус тапсан үлэлээбиттэрэ. Вот онно дьэ ол үҥкүү биллэн туран саҥата көстүбүтэ, саха үҥкүүтэ ритуальнай диэн. Дьэ кэнники бу үҥкүү сайдан Септон Николаха Башкирия тиийэ барсан Москванан Башкириянан осна бу үҥкүү кэнники уһун үйэлэммитэ. Вот онтон туран буоллаҕына Табан күүтэ бу Николай Дмитриев Лоомтукаттан кэлэ сылдьан Лоомтука коллективтаата танцевальнай уонна Үөрүүн күүтэ диэн дьэ ол эмиэ кини Карайписка сүүйүтэ оҥорбут этэ. Ону дьэ ол талан кэнники онтон мунньаннар дьэ ол табан күүтүн оҥорбуттара. Бу табан күүтүн музыкатын суруйууга Валерий Власовичтыын биир кэм бииргэ түһэр этибит. Оччолорго боллоонуттан мин физкультура учуутала буолан быынан бэйэм физическэй өттүнэн формалар сылдьар этим. Ол иһин дьэ элбэхтик бэйэм өссө эбии эрчиллэр этим. Атахпын элбэхтик эрчийэр этим, уну хамсаныыларбын. Онон эбиэккэ тиийбитэ Мария Васильевна туох да ас-үөл боҕо бэйэтэ повар буолан, ону чэйдээн баран дьэ кындык ынньанабыт. Мин былаана атахпын сытабын. Ону Валерий Власьевич дьэ бэйэтэ специально чаан сынньан диир. Мин манна баар кыты туох музыката талан ылыым диэн дьэ нотатын тетрадын ньиэр ылан араас музыкалары дьэ оонньоон, оонньуу-оонньуу ноталарга уһуруйан туундараҕа Виталий Андросов туундаратыгар эбии тупсаран үҥкүүнэн аллаах музыкалы уһуруйбута. Ити припевэ эмиэ киниэнэ буолуохтаах Валерий Власьевич. Уонна дьэ кыыс солиспыт табан табан күүтүн толорооччу Зоя Чугунова чутааҕа тохсуска онуска үөнэ кыыс этэ. Мин былаана наахаттан кэлэрдэн уол солиспын, булчут уругун. Онно былаана кини дьэ учуһаттаахпына дьэ бу эйиэхэ булуу дуо дии-дии диэн ноталарга уруйан музыка уруйбута. Онтон туран аны Зоя уруйабын диэн Зоя уруйбута. Онон биир-икки күнүнэн бата музыка хуруллан хаалбыта. Вот онон буоллаҕына аны бэйэтэ ыллаан биэрэр репетиция кэмигэр дьэ маны сээн ыллаа диэн биирдэ хаан эрэ биир бириэмэ репетиция ыллаабытыгар туруорааччыбыт Николай Дмитриевич хаһытыы түспүтэ дьэ оруобуна аны эн ыллаа диэн буолла. Иннинэн туундараны сибилиҥҥэни ыллыыллар кини үҥкүүгэ сөп түбэһиннэрэн олус түргэн ритмҥэ уонна киһи хайдах эрэ үҥкүүлүүргэ сөп түбэһэр гына эбии музыката толоруга наһаа үчүгэй чэпчэки буолан хаалбыта. Онон бу үҥкүү эмиэ уһун үйэлэммитэ. Өлүөтэ ынырык буолла куолаһа ынырык олох киһи кычыгылана кычыгыланан күлүү диэбиккэ олох кини музыката тыаһаата кини ыллаата даҕаны олох сразу олох бэйэтэ оркестр курдук ханнык баарар музыканы уонна бэйэтэ үчүгэй баатык вариациянан тупсаран биэрэр киһи олоҕун күлүү ары курдук Аны бэйэтэ киһи быһыытынан ынырык үчүгэй киһи этэ үөрэн-көтөн, ыччаттары кытта күлэн-салан үчүгэй баҕайытык ынырык бэйэтэ кругозордаах, билиилээх. Уонна Мэҥэ Хаҥаласка ынырыктык ыалдьар, манна культура сайдарыгар ынырык үлэлээбит киһи. Билигин тыыннааҕа буоллар этэбит да баара буоллар урут Музыка хоруйа-хоруйа маннан күүтэ туруорун дии-дии хореографтарга, биһи хореограф буолбатах буолар, оччолорго дьэ оҕом. Ону хореографтарга бу музыкаҕа үҥкүүтэ хоруйун дии-дии музыка бөҕөтүн тыаһатар этэ буолла. Аны билигин ханна хореограф буолбут кэннэ оннук киһи суох буолар. Давай бу музыкаҕа үҥкүүтэ туруорун дии-дии оонньуур киһи. Ону билигин саныыбын, оо дьэ Валерий Васильевич баара буоллар төһө эрэ үчүгэй буолар этэ дии. Үҥкүүгэ Хаамай үчүгэй аккомпаниатор. Онсон республикаҕа хаамай соҕотох быһыылаах. Билин мин саныырбынан оннук. Улахан музыканнар бары кинини хайыыллар. Аккомпаниатордар, баянистар бары кинини сыаналыыллар. Олох үрдүктүк, үрдүк таһымнаах баянист. Уонна кини ырыаһыт быһыытынан, мелодист быһыытынан ынырык биллибитэ. Холобура, биһи манна улахан концертарга наар кимниин кытталлар этэ, дуэттыыллар этэ. Степан Хрбичевтуун, ону биһи үҥкүүбүт кинилэр кэннилэриттэн киириэхтээх этэ программа быһыытынан. Ону дьоннорбут биир ырыаны ыллыахтаах, ыллыахтаахтар этэ, ол кэнниттэн киириэхтээх этибит, ону дьоннорбут сыанаттан олох тахсыбакка, олор биэс-алта ырыаны ыллыыллар этэ, оннук успехтаахтык ыллыыллар этэ. Иккиэн ынырык үчүгэйдик дуэттыыллар этэ. Дьоннор ынырыктык кинилэр ыллаатылар да улаханаттан түһэрбэттэр этэ. Бүтэһик заключительный концерга Самаринастан хомусчут Иван Гоголевы татаран күүтэ киирэр. Ону дьэ прямой эфир диэн дьэ этэллэр. Түргэнин күлээтигит, поклон биэрдигит, бириэмэни харыстаан сыананы босхолуохха наада диэн. Ону заключительный концерт буолар. Ол концерга буолана олох аҕыйах концерт. Концертный номер 13 нүөмэр этэ. Дьэ биһи онно кыттабыт. Ол кыттыыбытыгар буоллаҕына Чатабан күүтэ киирэр. Валерий Власьевич ырыатынан доҕуһуолата кини сыана кэтэҕиттэн туран ыллыыр этэ микрофоҥҥа. Олус табыллан үҥкүүлээбиппит. Потому что театрга үҥкүүлүүбүтүгэр бэйэбит уже үҥкүүлээммит, дьарыктанаммыт олох автомат курдук былаабыт этибит. Онно үҥкүүлүүрбүтүгэр ол эрэ мин бэйэм сыанаҕа киирэрбэр Валерий Власьевич ырыатын эрэ истэбин. Уонна тылын хас биирдии тылын батын истэбин уонна үҥкүүлүүбүн эрэ өйдүүбүн. Оннук автоматически үҥкүүлээбит. Кыргыттары буоллаҕына олох чыпчылыйаллара да биир курдук этэ. Төбөлөрүн хамсаныыта барыта ардыха туох этэ, синхроннай уонна ритмичнэй үҥкүүтэ. Эти уонна театр оперы и балета Уфа куоратын. Вот онтон онно туран буоллаҕына сыана иһэр ньиргийэ түстэ, саала иһэ. Ону таха-таха быһыы туспа поклон оҥорбуппут эрэммит. Таха-таха поклон оҥорор ыҥыра тураллар, атын үөрэ биллэрбэттэр. Инньэ гынаннар саала сыанаҕа биһини алта тугун ыҥырбыттар. Дьонтон атын ньыма суох ханаммыт бэйэбит. Вот оннук кыттан син бала ситиһиилээхтик үҥкүүлээбиппит. Ол кэннэ Москваҕа кэлэн үҥкүүлээбиппит. Онно буоллаҕына Варвара Харитонованы кытта Валерий Власьевичтаах бараннар, основной делегациялар Якутскай Саха делегацията төннүбүттэрэ. Биһини хаалларынан государственный грамзаписи Валерий Власьевич Ильинна дьону устубуттара. Ол устан бараннар ол запиһынан сыалап туһунан иин кэлэннэр туохха диэннэр ВДНХ диэн Каменный цветок диэн фонтан таһыгар онно түһэрбиттэрэ. Сүрдээҕэр баа хас биирдии үҥкүүбүт рисунок туспа түһэрэннэр, кэлэрбэппит сиэлли асфальт үҥкүүлээбиппит. Онно Валерий Власьевич ырыата бүтүннүү ВДНХ диэн аалта. Дьон боҕо истэннэр, онно сылдьа күлэ-күлэ сахалар бүтүн кэлэн төбөтүн кэспиттэрэ. Дьон боҕо, прожектор бөҕө, дьон оҕо устаннар үҥкүүбүтүн кэнэки Пою мое счастье диэн передача икки сыл да хас да сыл буолан Москваттан көрдөрө сылдьыбыттара, ким киэн көрдөтөҕүн. Вот. Онно Валерий Власович буолана Светлана Степанова диэн университетка биир бастыҥ ырыаһыт баар, онно кини аккомпаниаторынан только бэйэтэ көстүбэт этэ. Ол кэнниттэн буоллаҕына Колонный зал Дома Союза Москонцерты кытта киллэрбиттэр этэ. Онно бараммыт үҥкүүлээбиппит Советско-болгарская дружба. Онно дьэ үҥкүүлээбиппитигэр Валерий Власович мин өйдүүбүнүн онно бастакы сибэкки туппута. Сээн бэйэн таххан поклоннаах диэн биһиги киһибитин көрдөһөр буолабыт. Олох алдьархай скромнай хаһан таххан поклоннаабат бэйэтин көрдөрбөт этэ. Ол иннэтэ үҥкүүбүт биэҕин бырганы киниэнэ буоллааччы. Музыката уонна ырыата. Вот онно дьэ көрдөр выступайдаабыппытыгар биһиттэн илиибитин киниэхэ ыйан көрдөрбүппүт. Таха поклоннаабыта баянын таха онно сүүрэн тиэнэ сибэкки биэрбиттэрэ. Киниэхэ уонна уонна барыбытыгар. Онтон 76 сыллаахха дьэ ол туох Власий Власьевич биирдэ оонньуулара. Оттон үҥкүүһүккүн диир. Убайым наһаа элбэх Көлөһө туһунан музыкалары суруйбута, ырыалары суруйбута. Онно дьэ быйылгы фестивальга Республиканскайга үҥкүү туруораан диэн буолла. Ону толкуйдаан көрөн группаларга хайдах табыллыы суох курдук. Чэ бэйэм боруобалаан көрөрүм дуу диэммин. Манна культура стратегията көрөдүн көрсүһүү диэн кини икки-үс ырыатыттан холбоон үҥкүү туруорбутум бэйэбэр. Көстүүм бэйэм тиктэммит кэргэминэн. Вот онон оройуоммар выступайдаан бараммын республикаҕа киирэммин лауреат буолбутум көрөдүн көрсүһүү диэн. Холобура кини алааска күөрэйи кытта көрсүһүү диэн сарсыарда эрдэлээн тураммын төрөөбүт алааспарынан киириэм, күөрэгэй чыычааҕым дорообо, кэпсээ диэмин тиийиэм диэн саҕалаан дьоннор үҥкүүнү туруорар. Онтон Марфа Петровна Куличкина хоһоонугар кып-кыра күөрэгэй диэн ырыанан онон түмүктүүр. Вот оннотон республика лауреат буолбутум. Тугун ону сааһыраммын уже онтон да бэйэм үҥкүүлээбэт буолбутум. Дети үҥкүүлэрин туһунан иһиттибит. Аны туран билигин кыракый уотчааным кыракый Кыысчааным диэн ырыалары ийи бары билэр буолуохтааххыт. Ону даҕаны бу күөх тэтэрээккэ кини бэйэтэ суруйбутунан кэргэммэр диэн кини ырыа суруйбут эбит. Ол ырыа хомойуох иһин тылын булбатыбыт. Ол гынан нотата баар, ону кэлэр биэриигэ оонньотон иһитиннэриэхпит. Онтон буллаҕына бу тэтэрээппитигэр уолугар анаабыт үрдээх үчүгэй хоһооно баар. Ону дьэ ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээн. Оҕом сыыһа өйдөнөн, өй томтонон эрэҕин. Эдэр киһи дэтэриҥ илэ кэлэн эрдэҕэ. Эдэриҥ да эҥиннээх, эриэ-дэхси буолбат дуо? Олох суола эндирдээх, охсуулардаах дьалхаан суол. Оҕом, күннээх эдэргэр эрдээх дьону ытыктаар, эҥин эндир да кэллэр, эрдээх дьонтон хаалымаар. Олох күн таҥарата айымньылаах үлэбит, өбүгэлэрин даҕаны үлэһит дьон этибит. Онон тоойуом, этэбин, эрэнэбин. Аҕам дьон үлэһит уол дииллэрин иһиттэргин ханнык диэн. Оҕом сыыһа өйдөнөн, өй томтонон эрэҕин, эдэр киһи дэтэриҥ, илэ кэлэҥ эрдэҕэ. Дьэ, билигин олох чугас дьоннорун көрүөххэйин. Майа оскуолатыгар биэһэн түөрт сыллаахтан онуһу бүтэриэхпэр дылы үөрэммитим. Ол бириэмэтигэр кини Валерий эмиэ Майа оскуолатыгар үөрэнэр этэ. Онно оскуолаҕа байаанныыр этэ. Уонна туох осанан дьиэҕэ мин хаҥа хамаахха олорбуппар кинилэр дьиэлэрэ эмиэ ол аттыгар баар этэ. Ол онно куруук дьэ хаҥкылаах эҥин сылдьарын көрөр этим. Онтон онтон кэнники кини Улан-Удэҕэ үөрэнэн баран бэтэрээтэх дойдутугар төннөн кэлбит этэ. Ол тахсан ити Герой Поповка Герой Попов совхозка хорообут отделениета курдукка онно сылдьыбыта ол ол бириэмэтэ дьэ самодеятельноска ол көрөн биһи онно билсибиппит. Хорообукка гастрол элбэх сиринэн осул гастроллаабыппыт. Табаҕынаан, Моору Суолатынаан уонна били Алтаҥҥа тиийэ сылдьыбыппыт. Кинилэр бу Федора Игнатьевна эмиэ туох эмиэ талааннаах эмиэ биир киһи этэ. Ону кинилэр бу культура секретаря сылдьаннар билсибиттэрэ. Оттон ити хорообут хатыҥ чараҥа кинилэр бу таптал уйата биһигэ буолбута кинилэргэ. Ону биһиэхэ үөрүү бөҕөтө условия оҥорон оҥорор этибит бэйэлэрэ хаалларан иҥнээн. Онтон былаана хаас туохха ити плотина тутуутугар аһыллыытыгар иҥин эмиэ иһин биир онно самодеятельноска били мас булгуньаха детсад воспитательного үлэлии сылдьаммын онно эмиэ бара сылдьыбытым. Ол онтон ол тэбэсим таһайан от ыйыгар биһиги холбоспуппут. Куораттан эмиэ биир сайын таххан иһэммин арай кинилэргэ ол балтыбар түстэҕим ньымайаан олороллор этэ, онно Мария Васильевнаах, Романнааҕы кытта бииргэ олороллор эбит этэ. Онно ити уоллара Валерка төрөөбүт этэ, кыра этэ быһылаах, онно ол көрөн бииргэ олороллор этэ дьоннорун кытта. Онно ол Ноев дьэ Валерка туох да дьэ көрөн-истэн дьэ дьиибит кэллэ диэн үөрэн-көтөн дьэ оҕотун таҥаһын өтүүктүүр, иҥинниир дьэ быһа суутун иҥинэн үүтүн эҥин дьэ булар-талар туох сотору-сотору дьэ таҥас өтүүктүүр эбит этэ туран. Ону дьэ кырдьык хата үчүгэй баҕайы дьиэ-уокка көмөлөһүүһү дуу диэммин мин үөрэ санаатаҕым дии. Онтон 65 сыллаахха уолум Валерий төрөөбүтэ. Онно дьэ кини сүрдээҕин үөрбүтэ. Онно мас холбоһон баран туохха 64 сыллаахха ити Сыымахха олорон онно оҕоломмутум. Сыымахтыгар ол онтон быллааны дьэ били смотрдар баҕа буолаллар этэ. Кини онно клубка үлэлээбитэ. Сыымах инигэр. Смотрдар буолалларыгар наар. Ити биһиэхэ улаханнык көстүбэт этэ. Наар кэлэ-кэлэ оройуоҥҥа ол биир өр музыкант буоллаа буолуо наар илдьэ бараллар, илдьэ бараллар этэ. Онтон хаас муус устарга онно Чурапчыга, Тааттаҕа ити смотрдарга сылдьыбыттар. Онно баян киэнэ исписээнэ буолбут быһыылааҕа, онно кини били республиканскай, онно иккис миэстэни ылбыт этэ. Онтон Туохха хаҥа дьыл кэнниттэн эмиэ муус устарга быһылааҕа Майаҕа аны ити олоччу ыныраатах киллэрбиттэрэ. Ол ону ити оройуоннай дом култуураҕа буоллаа буолла. Онно баяниһынан сылдьыбыт буоллаах. Онтон биһиги муус устарга көһөн оҕолунаан көһөн киирбиппит. Кинилэр дьиэлэригэр били иннэтин аа дьиэлэригэр олорбуппут. Онно дьэ таһайым буоллун, хайын эмиэ туоҕар эмиэ агит бригадалара уосайынан олох дьиэҕэ көстүбэт этэ. Дьиэттэ хаһан эмэ баар буоллаҕына баяҥҥа наар дьарыктанар ити играй мой баян диэнинэн наар оонньуу олорооччу. Бу баян Олор бу мин аҕабыттан тиксибит нэһилиэстибэм диэххэ Ону буллаҕына биэһин сааһыгар кини ийэтиттэн эбэм Мария Васильевна бэлэхтээбитэ. Билигин эмиэ наһааннык оонньуубун дии санаабыппын гынан баттар кулуупка аҕыйах ырыаны оонньуохпун сөп дии. Аккомпаниатор быһыытынан. Онтон кыракый кыысчааммар диэни буоллаҕына, ол кэнниттэн били кыыспыт 66 сыллаахха төрөөбүтэ. Ол кэнниттэн чекинэн онно алтыа иһиттээн иҥин эбитэ буолуо суруйбут этэ. Бэйэтин тылыгар бытта. Уонна дии ото уосайынан үчүгэйдик оонньуур этэ уонна ыллыыра эмиэ үчүгэй. Дьэ кини холоро толорор буоллаҕына дьэ хаалаҕа Дьэ иһэргэхсийии уонна дьэ ол биисинин буолар этэ. Ийэм баарына буоллаҕына, дьэ мин кыыспар Гурунньаҕа таккыам, да Гурунньа диэн ааттыыллар миигин, ону аҕам инньэ дииллэр ону. Оттооппун диэ диир ийэм ону һыымахха олордохторуна. Оттон Валерка да тиийиэ буолла оккун диир. Ону ийэм этэр, ээ ол аҥаар атахтаах киһи хайта хоту тиэйэҕэй диэбитин ону өйдүүбүн. Оттон биһи аҕабыттан бииргэ төрөөбүт иккиэбит биир балтылаахпын. Кини буллан Анастасия диэн ааттаах. Кинилэр кэргэн тахсан Сунтаарга олорор. Икки оҕолоохтор уоллаах кыыс Саша Марианна диэннэ кэргэнэ Саша диэн сылгыһыт Халгыһыт уол. Настя Уллаана ити Ягунут матфагы бүтэрбитэ. Билигин ол идэтинэн учууталлыы сылдьан. Сунтаарга Аллаҥаҕа. Бэйэм дьиэ кэргэн туһунан этэр буоллахха, кэргэним Елена Петровна Ньурба кыыһа. Үс оҕолоохпут. Улаханым уол төрдүс кылааска үөрэнэр. Икки кыыстаахпын, улахан кыыһым буллаҕына иккис кылааска үөрэнэр, кырабыт буола балтараата буолуо. Кини хаамай киэн туттара диэки дылы дьэ мин төрөппүт оҕолорум курдук бу ырыаларым миигин хаҥатыахтара дьэ курдук наар били ылланарын тухары этэ мин ааттатыахтара диэн төрөппүт оҕолорум курдук буолаллар диир этэ. Онтон ол 72 сыллаахха манна ол кэлбитим ону барбыт этэ. Аҕам онно өлбүтэ. Как раз ол аҕам өлбүтүгэр онно туохха киирэ сылдьыбыттара. Дуора ол аҕам өлөһүттэҕинэ онно һуута буолбута быһыылааҕа дьэ ол Валеркалыын арахсар сууттара буолбутугар онно ыыппыттара. Майаҕа киир-киир диэннэр манна дьоннор дэлби туохтааннар киирэ сылдьыбыта. Мин киирэн отто сөбүлэһэн оҕордук эйэ-дэмнээхтик туохтаабыт тылын биэрдэ араҕыстыбыт диэн таххыбыта. Онно Настенька эрэйдээх кыра этэ. Дьоннор чэ арахсыбыт буоллаҕына туохтаатын диэн норуот этэр быһыылаах хайа үөдэн ону мин билбэт буоллаҕым да хайтахтарын хайта олорбут. Ону кэлэммин түһэхпэр умса түһэ ытаабыта кыыс Настенька. Ону өйдүүбүн. Бу портрет буллаҕына Ити 1979 сыллаахха эбэбин кытта туох түрдүн сааһа буолар буоллаҕай. Алтаҥҥа бара сылдьыппыт. Онно бу аҕам дьоно бэлэхтээбиттэрэ. Хуруллан Валерий аҕатын дьонуттан диэн бу. Алтан бөс июля 79 сыл Бу буоллаҕа ким билбэтим бу арааһа алтаннар уруһуйдаабыттар буолуо дуу. Маамай аатырбыт харыската баҕа. Отта биэсинньигэр иҥин. Аа бу биэчэргэ биэчэр улахан биэчэр оҥорбуттарын түрдүн сааһыгар ырыаһыт бөҕөтө баар этэ. Онто оччолорго мэһэттис кылааска үөрэнэрин. Аны кини кэмҥэ кэргэнинээн иккиэн тус-туһунан арахса сылдьар кэмнэрэ этэ. Ону хас миэхэ кэллэҕин аайы мин наар киниэхэ этээччибин массыыната массыынабытын собуоттуохха, тахсан кэргэнин кытары холбос, үрдээх үчүгэйдик олорун диэн. Ону буоллаҕына дьэ туохтан эрэ хайда эрэ хомойор быһыылаах этэ. Биир эппитэ чэ билигин ол кэмҥэ урут этэр этэ, һуох билигин тахсыбаппын Үрдээх ыарахан баайы кэмҥэ кэргэним миигин кытары арахсыбыта, оҕон аҕата өлбүт кэмигэр диэбитэ, онон буллаҕына тахсыбаппын диир этэ. Наар оҕолорун уолун уонна кыыһын наар кэпсээн тахсааччы. Онтон бу ырыыга буллаҕына эмиэ эппитим, чэ, Валерий Власьевич массыынабытын уоттаатыбыт, бэчимээ таҕыстыбыт диэбиппэр, дьэ тоойуом, дьоннор арахсан баран 10 да сыл, 15 сыл да буолан бараннар холбоһоллор, онон дьэ биһиги даҕаны мин этэҥҥэ бу холобура операциянан куораттан кэллэхпинэ дьэ массыынаттан собуоттаан тахсыахпыт диэбитэ. Ону ол түүнү быһа туох да үрдээҕин кэпсэппиппит билигин санаатахпына кини кириэһин хомуруоһун анаан-минээн кэлэн хонон ааһахтаабыт эбит. Урут сэбиэскэй былаас саҕана агитбригада диэн сүрдээх сэргэх үлэ формата баар этэ. Бу агитбригадалар талааннаах дьону мунньаннар туох баар кырыы учаастактарга, фермаларга, оттуур звеноларга, сылгыһыттарга илдьэннэр ырыаны, үҥкүүнү, солуннары тириэрдэр этилэр. Ол саҕана культура үлэһиттэрэ чисто бары бу тыа сиригэр онно хабыллар этилэр. Валерий Васильевич эмиэ бу бэйэтин үлэлээбит сопхуоһугар Герой Попов сопхуоска туох баар участоктарын барытын кэрийбит буолуохтаах. Ол онно анаан буллаҕына дьэ бу кини маннык хоһоон оһорбут. Автомобиль атынан аара ыллыы-ыллыыбыт, мэҥэ кэрэ иэнигэр элэҥнэтэн иһэбит. Үтүө суолга угуйар үгүс дьыала үксээтэ, эдэр дьону ыҥыра, сайдыы куруук айанныа. Онон билигин истиэххэйин Нуойу кытта бригада сылдьыспыт дьоннор кэпсээннэр. Аны бу мүччүргэннээх ырыаларбытыттан кэпсиибин. Мүччүргэннээх ырыалартан кэпсээтэххэ, Һыымахха үлэлии сырыттахпына Алексей Санников Харбатахха кулууп сэбиэдиссэйэ. Мустафа Хегучев Хорообукка кулууп сэбиэдиссэйэ. Арай биир аттаах Аникаппыт тиийэн кэллэ Һыымахха Валерий биһигини икки тулууптаах уонна аттаах. Ол акка олороммут аны биһитини олбо харбатахта гастролу барыбы кыра клубтар онон дьэ поддержкалаан диэн оло биһитини илдьэ специально тиийэн кэлбит. Хайыахпыт это барыстахпыт дьэ табаарыспыт кытта атастыһар диэмэн бардыбыт. Уччат кыһын тымныы да тымныы. Ону була оло быһа хороокко маны быһа уло ынырык сыырдар мин онно онно бастаах дьэн турабын атынан оло ынырык үрдүк сыырдар игиннэр. Аны бу хорообута ааһаммыт олох аны хороокко олох тохтоппото биһитини Хаанньыков хаалан хаалыахтара диир. Сапа Эргүчүөп буола массыынанан тиийбит аны бу кэнниттэн. Эп ону мудьаһыкка ырыттыбыт. Онтон оло өлүөскэбит тохтоппокко харбатаха биирдэ дьон тоҥон аҕай тиийдибит олоччу олох. Улуһун дуһун тулуктаахпыт отонунан тулустууппуһулаах. Онтон Степан Эргүчүөп аны ровно ол же күн былдьаспыттар эбит уонна ол урут аттаах иһит урут тиийэр. Били быһа буолбаллаа дьэ. Степан Эргүчүөм буолла били бэдьимэнэн эргиэн баран ол кэнникилээн хаалар эбитэ. Инньэ гынан кини Өлөксөй барбытын кэнниттэн тиийбит массыынаны. Дьэ онтон биһиэхэ харбатах ол киһи репетиция ыыта сырыттахпына дьэ программаны оҥороммут репетиция ыытан дьэ харбалларбыт эрийдээхтэр аҕыйах паайылар. Ону ол гынан били бары көхтөөх паайылар. Ону буолан дьэ түмэммит дьэ программа оҥоро сырыттахпына Степан Эргичев тиийэн кэллэ. Мин ыла кэллим дьонун массыыналаах. Бадаалаах тиийэн кэлбит, ону олох Өлүөскэ туох иһин олох биэрбэтэ. Биһи буола тэйбэнниибит олоччу хайыккардыы ханна барарбытый диэммит. Эмиэ хоралка бырахпыт, эмиэ баҕарабыт хоралка буола талааннаахтан буонайдар буоллаа дии. Ону оһох олох Өлүөскэ тутуһан олоччу биһини ыыппата. Чынтан биһи олох чэкэбис бу кыра дьоннору поддержкалыыбыт диэн онно хаалан хааллыбыт. Онтон хазыҥтар эмиэ кэлэ сылдьыбыттара, ону бу Өлүөскэбит эмиэ ыыппата. Ону эмиэ хааллыбыт. Инньэ гынаммыт дьэ тустуһунан ол аны холбоһуоххайын диир Ыстапаа Үргүчүөк биһини ылаары Валерий биһитини ылаары уонна Өлүөскэни ылаары ону була Өлүөскэ туох иһин буолба бу хорообуттан миэхэ аҕыйах харчыны биэриэхтэрэ дии. Инньэ гынан дьоннук оннук илдьэр этибит. Уонна оттон бу сайынын буоллаҕына Бэдьимэ, Сыымах, Хорообут, Төхтүүр суола отчуттарыгар, отчуттарын, ыанньыксыттарын кэрийэр этибит. Онно дьэ биэһин точканы оҥоро урут партия ыйыытын олох хайаан да бригада тэриллэр этэ. Онно арааһына оҕустарынан, оҕуһунан кытта сатыы сылдьан ити сайылыктар кардыларыгар аҕа саҥара атахтаахпыт дии бу Ыстапа Эргүчүөбүннэ диир. Валерикабыт ол били аҕара тахтаахпын онно буоллаҕына аны киниэхэ тугу да тут агит чемоданнаахпыт байааммытын буоллаҕына ким тутар чемодаммытын Өлүөскэ тутар биһиги кыргыттар буола таҥаспытын аппытын тутабыт ону Валерий Власьевичпытын таах хамтарабыт байааны буола Ыстапа Эргичев сүгэ аны иккиэн буду байааҥҥа биир иккиэн байааҥҥа оонньууллар биирэ бааһыгар биирэ бэдэрэ биир байааҥҥа оонньууллар Аны туохха сылдьыбыппыт уонна Чурапчыга 13 буолан сылдьыбыппыт. Онно буола бу Чурапчылар Мындаҕаайы Мындаҕаайы тиийбиппит кэннэ этэллэр ол управляющай киһи эттэ бу дьоннору биһи хасын биһиэхэ хасын баҕа сылдьа туохтаа диэн сапа күчүр кэпсэттэҕэ дии. Кини халайааччыбыт. Ону буола заправкалаа диэн ону буола Һуох, хапыраапка һуох иҥин диэн дьон мунтуйдаата иҥнээтэ. Онтон дьэ хайдах хаччыга да атылаһабыт иҥин диэн буолла. Ону олох һуох диэтэ. Онтон биһи киһи концерга ыҥырдыбыт, концерга ыҥырбыппыт кэннэ концербытын көрөн баран, бу биһини аҕыйахта дьэ мыыннахтара дии. Концербытын көрөн баран, киһибит олох сыанаҕа ыстанан таххан махтал баһыыба бөҕөттө, олоччу уонна олох хассыҥытыгар буолла хассы да олох уочарата суох заправкалаан диэн сурук ылан бараммытыттан онтон дальше дьэ салгыы бардыбыт. Арай дьэ биирдэ гастролга тиийдибит. Вот тиийэн бара киһибит тоҥон-хатан туохтаан баран уруттун туунан аһаҕас грузовой массыынанан сылдьар буол. Ол тиийэн баран утуйааччыбыт кыратык ынньана түһэн. Онно киһибит утуйаатта киэһэ аҕыс чаастан кэнсиэр буолуохтаах. Валерийбытын уһуннара сатаатыбыт чаа иннинэ турбата ньааҕынааман диир. Онтон иккиһин туруораабыт чаас аҥара хаалбыт кэнниттэн эмиэ ньааҕынааман диир. Онтон чэ Сүүрбэччэ мүнүүтэ хаалла тур, оҥоһун инньэ диир. Ньааҕынааман дии. Ордук биһи 5 мүнүүтэ хаалбытын кэнниттэн киһибит дьэ туох да түргэн үлүгэрдик ыстана турда, ыстана турда да эй бу киһибит ол туруон иннинэ кэмэли бикиэһээн кэнсиэри мэлиттэ быһыылаах мэлитэр быһыылаах дии диэбиппит кэнниттэн дьэ 5 мүнүүтэ хаалбыты кэнниттэн дьэ ыстана турда даҕаны да таһырдьа ойон таҕыста. Таһырдьа ойон таххан хаарынан суунна, суунар онно күрдьүккэ, күрдьүккэ таххан. Оһуунан баран дьэ киирэн эккирээ эккириир хайыыр. Онтон дьэ бээ бу киһини бу киэһэ кэһэттэхпитинэ хатарыһыбыт быһыылаах инньэ диэммит Ыстапаан Дьиэстэ сүбэлэһэммит бастакы нүөмэринэн анньан иһэбит. Урут наар үчүгэй ырыаһыт кэнник үчүгэй бэстилиэнэйин үчүгэйинэн түмүктүөххэ баар этэ дии толкуй оҥорор этибит программаны. Онтон бу ырыыга буоллаҕына дьэ бу киһибитин дьэ хайыыр эбит бастакынан ыытан кэбиһиэххэ инньэ диэн бараммыт бастакынан таһаараммыт быыс аһыллыан иннинэ туруордубут киһибитин байаанын кэтэрдэн бараммыт. Дьэ уонна бэйэбит туораан биэрэн баран быыһа астаран истибит. Киһибит онно 5 ырыаны ыллыыр. Биэстии игин ырыаны дьэ биир саа буола. Курова хулла түспэт. Олох олох туохтаабат. Хамсаабат даҕаны. Дьэ, биһи буоллахпытына кыбыстыы баа кыбыста, куттаныы баа куттана, киһибэ хайтах ууллар түһэрэ буолла диэн сыана йоҕоһугар кэтэһэн турабыт. Хата суох, Ноевка биис тоҕо? Чоҕордук. Кини наһаа оннук туохтаах киһи этэ. Бэйэтигэр бэриниилээх быһыылааҕа. Эмиэ ол Төхтүргэ киирэн ол самы туохха агит бригада бара диэбит. Самый харыстыыллара баян уонна ууттан куттанар киһилэрим мин. Ону буолана протоканы туораан диэбит, ман дьара буоллаҕа диэн. Миигин олохтулар кыра туора лодка куттукка уонна баяны уурдулар. Дьону мин дууһам ыллыыр, иин дии оччолорго хаҥа уруйбут эбит. Хаддары ырыаларын ыллыы-ыллыы дьэ Валера уонна ким Ыстапаан буланна тардан истилэр, быаҕа баайан бараннар үһү. Мин Лөглөйөн баран онно олоробун, онто кэннибититтэн ким Өлөксөй анньан иһэр. Онто оҕолор бэйэлэрэ ону хааман баран иһэллэр. Ону тоҕо миигин хаамтарбатахтар эбитэ буолуо, тоҕо олордубуттар эбитэ буолуо. Онтон дии биирдэ хаһыы-ыһыы бөҕөтө буолла, били күн уотугар Валерабыт ачыкыта килбэс гынан хаалла, ону көстүбэт буолан хаалла. Онно уу туох дьаама баар эбит, харах баар эбит. Ону түһэн хаалбыт. Ону мин акааран ол орон иһэбин, состорон иһэбин, ону күл да күл буоллум. Ону убайдарым орон таһааран баран кыыһырдылар аҕай ону түс уонна сатыхаан диэтилэр. Күлбүппүн сөбүлээбэтилэр була. Мин да эмиэ хосторон иһэн тоҕо эмиэ күлбүтүм. Киһи күлүөх курдук этэ. Хайда эрэ эмискэ баҕайы суох буолан хаалла. Уонна кылаабынайа ачыкыта күндээрис гынна туох эрэ. Ону киһи күлүө да суоҕа эбит, аны акаары уолан ол күлэр буоллахпыт. Биһиги сайдыы диэн дьэ агит бригаданы тэрийбиппит. Онно туох баар музыкальнай оформлениетын, хамнаныытыгар тиийэ, хоһоонун суруйуутугар тиийэ Валерий Власьевич сүрдээҕин активнайдык кыттан, сүргэтэ көтөҕүллэн, дьэ бу биһиги сайдыы диэн агит бригадабыт кыйдык кырдьык сайдан, аан маҥнай республикаҕа Хатаска ыытыллыбыт агитбригадаҕа биһиги республикаҕа маҥнайгы миэстэни ылбыппыт. Онтон Чита куоракка бүтүн Россиятааҕы көрүүгэ тиийэммит сайын лауреат аатын ылбыппыт. Онтон Ангарскай куоракка ахсынньы ыйга тиийэммит бүтүн Союзтааҕы көрүүгэ, агитбригадалары көрүүгэ эмиэ лауреат үрдүк аатын ылан кэлбиппит. Онно барытыгар Валерий Власьевич ситиһиилээхтик биһигини кытары сылдьыспыта, оонньообута, кыттыбыта. Оттон оҕордук чөчүөй баата сылдьан киһибит ол агитбригадабытын Ангарскайга дьэ аатыран, ахсынньыга аатыран кэлэн бараммыт Саҥа дьылга тохсунньуга булла дьэ Саҥа дьылга дьэ хайаан да дьоммутугар отчуоттуох дьоммутугар сэргэбитигэр отчуоттуохтаахпыт диэммит дьэ агит бригадабытын көрдөрөр буоллубут. Ону былаана күнүс ханна бара сылдьыбыт эбитэ буоллар арай Валерий Власьевич кыра хоһуч кэллэ. Ону кэлбитигэр дьэ мин эттэҕим дии Валерий Власьевич утуйан сынньан киэһэ бу агит бригаданы көрдөрөр кэммит кэллэҕинэ киирэммит эйигин ылыахпыт диэн баҕана таһыттан хатаан баран үлэбитигэр тахсан баран хааллыбыт. Ити курдук холобура мин үлэлии да сылдьан холобура туох эмит улахан үлэ тахсар буоллаҕына хайаан даҕаны дьэ Валераны кэтээн көрөөччүбүн. Кэтээммин онно-манна ыыппаккабын эрэ арыт ардыы түбэлтэлэргэ хоско киллэрэн таһыттан хатаан баран ардыгар оннук буолар. Тоҕо диэтэххэ кини табаарыһа наһаа элбэх эбит. Бу табаарыстара буола батыһа сылдьаллар. Батыһа сылдьаннар олох сүгүн сырытыннарбаттар, онуттан кыайан туттуммат буоллаҕа дии. Ол иһин баран хаалар, барда да ол устуна ол да баран хаалар. Ол иһин дьэ биһиги кыһалҕаттан баары тугу кистэниллиэҕэй ардыгар хатаан кэбиһэр этибит. Онно кини олохчу даҕаны өһүргэммэт этэ, хайдах даҕаны өһүрдээҕин өйдүүр этэ. Бэйэтин балаһыанньатын билэр буоллаҕа дии. Онтон дьэ кулууптан дьэ бу бириэмэбит тиийэн кэлбитигэр сүүрэн дьиэбитигэр киирбиппитигэр арай киһибит олох өссө хоҕоч, өссө олох маарыҥҥытынааҕар олох улахан сыана тахсар кыаҕа суох. Дьэ онтон мин үрдээҕин хомойуу бөҕөнү хомойон хайдах буоллум бу дьон бөҕө күүтэ турар манныккын диэн элбэхтик саҥарбаккабын эрэ биир-икки тылынан саҥаран бараммын оттон хайыахпытый таҕыстахпыт дии ол тахсан бараммыт сааньахпытынан музыкалыы музыкалыыбыт толордубут. Онтон сарсыарда утуйан туран баран, биһи туруубутугар эрдэ баайа туран баран, Валерий Игнатьевич бараххаппыт этэ. Ол курдук бэйэтин буруйданан, холобура, бу буруйдаахпын бэһэ киһи оонньооботохпун диэн дии санаабыт быһыылаах ылан баран, биһиттэн эрэ барбакка эрэ, онон устунан үлэтиттэн эмиэ баран хаалбыта. Ытыктабыллаах көрөөччүлэр, ити дьэ гастроллар уонна агитбригадалар түһүүлээх да тахсыылаах да түгэннэрин иһиттигит. Онтон билигин кэпсэтии барыаҕа Валерий Васильевич Ноев урут суруйбут, ол гынан бүгүҥҥү күҥҥэ араас биричиинэнэн умнуллан эбэтэр сүтэн хаалбыт айымньыларын туһунан. Бастатан туран көрдөрүөххүн баҕарабын 1990 сыллаахха Дьокуускайга Анатолий Семенов уонна Денис Данилов оҥорбут сборниктарын. Бу үрдээччи сборникка 24 ырыа киирбит. Иккис сборнигы буллаҕына бу майалар оҥорбуттара. Бу 89 сыллаахха 5 сыллаах юбилейга манна аҕыс ырыа киирбитэ. Онтон тэтэрээппитин аһан көрөбүт. Манна буллаҕына Валерий Власович бэйэтин илиитинэн испиэктээбит төрдүн түөрт ырыата киирэрдэр. Бу сборниктар ырыаларын көҕөртөн истэхпинэ манна үһү биир ырыа иһин биир чорбойон хаалан хаалар. Ол ырыалар була сорохторо олох биһи кыайан булбатыбыт ноталарын да тылларын даҕаны. Онтон сорохторун буллаҕына тыла суох ноталарын эрэ буллубут, ону дьэ билигин эйиэхэ иһитиннэриэхпит. Уонна манна 12 музыкальнай айымньылары, пьесалары испиэктээбит. Манна сорохторо буллаҕына эмиэ сүтэн хаалбыттар. Ото сүтэн диэн буолар. Киһи кыайан булбатыбыт. Холобура Манчаары диэн увертюраны кыайан булбатыбыт. Вот. Онтон Чаачахаан диэн, Алаам оҕус диэн уонна икки вальсы булбуппутун эһиэхэ дьүһүйэн көрдөрүөхпүт. Мин космонавт, космонавт буолуом, үрдүккэ үөһэҕэ үөрүүнэн көтүөм, төрөөбүт дойдум чэлгийэ сайын, космонавт буолуум сотору төннүө, ол көҕөрөр халлааҥҥа албан аттаах космоска сахалартан бастакы космонавтар буолуохпут. Мин космонавт, космонавт буолуом, үрдүккэ үөһэҕэ үөрүүнэн көтөн, төрөөбүт дойдум Чэлгиэ сайын космонавт уолуҥ сотору төннүө. Махтанабын эһиэхэ сыллар. Сыыспыт, таппыт, үөрбүт, хомойбут, арахсыбатах аргыстарым олорон ааспыт сылларым. Кэннибин хайыһан кэккэлээн тураргытын кэриччи көрөбүн. Хайаҕыт эһигиттэн хабараан тыыннаах, хаҕыс аргыс этэй, оттон хайаҕыт амарах сүрэхтээх ааттаах атаһым буолаҕыт. Биир эмэ илин-кэлин түспүт, илэ-сала көппүт, көлдьүн дууһа көппөх доҕордоох буолаайамый? Хайа, аргыс даҕаны араастаах дииллэр дии. Кэккэлээн тураргытын кэриччи көрөбүн. Ытыһым үрдүгэр ырылыччы ууран, ырыта одуулуубун да, биир да бордук эбэтэр мөкүгүн эндир аргыспын булбатым. Эндирдээх суоллары, эриллэҕэ сыллыктары эриэ-дэхси да буолбатар эрэллээхтик айаннаан, тохтообокко дьулуйан бу кэлэн турдахпыт. Хаартаны буламмын салгыыр хайысхабытын тобулабыт. Сатыылыыры, аттанары толкуйдуур эбиппит. Ааһар айаҥҥа туруох иннинэ эһиэхэ ааспыт суолум арахсыбатах аргыстаргар арыаллаабыт доҕотторбор араҥас илгэ айхалы этэн арахсабын, махтанабын эһиэхэ сыллар, махтанабын. Бэйэтин доруобуйатын уонна кинини тулалыыр эйгэ дьонноро үөрбүттэрин олох атынынан таһаараннар кыралаан харыстаабат курдук быһыы баар эбит дуу дии санаабытым. Билигин саныыбын. Ол гынан баран кини бэйэтин майгытынан үөрүнньэҥ улахан талааннаах киһи киэнэ киэҥ киһи киэнэ барыта улахан дохсун. Үөрбүтэ эмиэ дохсун, хомойбута эмиэ дохсун, онон эмиэ да аһаныыбын ээ. Арааһата харыстаан хааҕа-хааһахха кыайан угуллубат киһи буолуо эбитэ буолуо. Кини олох бэйэтин билэринэн толору дьоллоохтук олоххо олорон ааста уонна оҥорбут үлэтэ өссө да бара турар дии саныыбын. Саха киһитэ айылҕаҕа чугаһа, айылҕаттан айдарыылааҕын кини наһаа тонкайдык чувствуйдуур киһибит диэн сыаналыыбын. Оччолорготтон марш ырыалар өрөгөйдөөн турар кэмнэр этэ. Биһиги пионерскай сбордарга да буоллун, комсомольскай мунньахтарга да буоллун, өрүү маршировкалаан тахсар этибит. Онно күүстээх дьэ орлята учатся летать уонна комсомолга аналлаах дьэ өрөгөйдөөх ырыалары ылыы сылдьар кэммитигэр кини бу тонкай баай лирическэй саха ырыатын биһи дууһабытыгар киллэрэн биһигини олох атыннык ииппит киһи быһыытынан сыаналыахпын баҕарабын. Эппитэ бу куоракка баран иһэбин, быарбын көрдөрүнэбин, табылыннаҕына быарбын операциялатыам диэбитэ. Онно ол кэпсэтэрбитигэр кини эппитэ, дьэ бу мин Алтанга төрөөбүт эрэ буруйдаах эбиппин, онтон дьиҥнээх дойдум Мэҥэ эбит диэбитэ. Тоҕо диэтэххэ Мэҥэҕэ мин үөрэммитим, Мэҥэттэн үөрэххэ барбытым, Мэҥэҕэ олорон кэргэннэммитим, Мэҥэҕэ оҕоломмутум диэн, диэн кэпсээбитэ. Уонна тоҕо эрэ эппитэ ити бу Улаан Удааҕа үөрэнэ сылдьан үөрэхпин дьэ таахсыы быраҕан кэбиспиппин Паша диэн бырахпатаҕым буоллар билигин дьэ музыка бөҕөтүн айыа эбиппин диэбитэ. Тут кулгаахпар музыка бөҕөтө киирэр, ол гынан баран үөрэҕим ситэтэ суох буолан ону кыайан суруйбаппын диэн үрдээҕин хайда эрэ кэпсэнэ соҕус кэпсээбитэ. Биһиги холобур улуу киһини кытта олох чугас сылдьан маннык сылдьыбыппытын хайда эрэ сылдьаммыт бу улуу киһи диэн хайда токуйдаҕыт этибит. Ол мин эрэ да буолбатах, элбэх оннук киһи барыта ону токуйдуур этэ. Холобур, Сыымах кулуубар кини элбэхтик, элбэх субуоталарга элбэх көссүүһүлэргэ, элбэх бырааһыктарга тахха-тахха иһиэнээн лаабыт киһи буолар. Ол ол оччотооҕу холкуостаахтар, холкуостар сирдэрэ нэһилиэнньэ даҕаны наһаа оннук үллэрдээх улуу киһи бу биһиэхэ ылыы турар диэкини толкуйдаабат буолуохтааҕын курдук эрэ ылынар этибит. Онтон дьэ бу кэнники киһибит суох буолбутун кэннэ кини ырыаларын тойуктарын чахчы биһиги ис хоһоонун билэн бараммыт кини музыкатын истэр буолан бараммыт дьэ чахчы даҕаны бу сахаҕа улуу киһи түрүһүдьүүтэ эбит диэн биһиги саныыбыт. Биһигиттэн баран-баран нэдиэлэттэн орохпута уонна сурах кэлбитэ бу Валерий Власьевич куоракка Дьөкүн сириттэн бу суох буолла диэн буолбута. Онтон дьэ өрүс буоллаҕына олох Киһи массыына сырыыта бобуллан турар этэ, инньэ гынан тугунан атынан тиэйэн аҕалбыттара уонна Алтаҥҥа таһараары гыммыттара Валерий Власовиһы. Онтон дьэ сөбүлэспиппит уонна мин кэпсээтэҕим дии ордук биһиэхэ сылдьан инньэ диэбитэ, инньэ диэбитэ диэн, ол иһин буллаҕына арааһа кэриэһин эппит курдук диэн уонна Майаҕа буллаҕына чугас кэм оҕолоро даҕаны кэлэ-бара билэр дьонноро табаарыстара сүрдээҕин элбэх табаарыстардаах киһи. Онон буолла табаарыстара даҕаны сылдьаллара чугас буолуо диэн Майаҕа дойдутугар көмүллүбүтэ. Даҕаны холобура кини тыыннааҕар кини талаанын сыаналаан бу салайааччыларбыт киниэхэ оройуон сыантарыгар анаан-минээн дьиэ-уот биэрэн хайдах эрэ өйдөтөн, дьонун-сэргэтин көһөрөн киллэрэн олохсуппуттар эбитэ буоллар, баҕар, хайдах эбитэ буоллар, Валерий Власьевич мин саныахпар баҕар арыый тохтуу түһэн үлэлээн, талаана өссө арыллан баар олоҕо даҕаны арыый уһуо эбитэ дуу диэн хайдах эрэ санаа миигиттэн арахпат олох. Уонна тоҕо эрэ тоҕо эрэ миэхэ өйбөр кини өссө ырыатынааҕар музыката быраатынаан үрдээх үчүгэй маннык музыкальнай айымньылары оонньууллар этэ Власийдыын. Ол хаалан хаалбыт миэхэ. Дьон уу кими оонньууллара бэйэлэрин кэннилэрин билэбин, айымньыларын ол быыһыгар эмиэ үрдээх элбэх сыалай оркестрынан иһин оонньууллар этэ. Ото Володя Степановтыын олох көтөр били туох диэххэ утарыта олорон оонньоотохторуна киһи бириэмэ ааспытын, түүн оройо буолбутун билбэккин. Онон былаан ити ити көлүөнэ дьоннор бары Алексей Леонтьевыһын, Ону баҕар кими эбит дьыл хонуктугар төрүттэрин баҕар кими эбит ааттаабакка хааллахпына хомойуохтара. Холобура, биһиэхэ суолталаах дьоннорбут диэн Мэҥэҕэ Феврония Баишева улахан маннык мэҥэлэр түмсүүлэригэр тахсан хор туруорар этэ. Ону буолан би барыта били Володялааҕын, Валералааҕын барыта талааннаах дьоннор талаллар буоллаа дии. Онно Феврония Баишева туруорбут хуордар олох бэйэтэ университет курдук. Ол эмиэ олох ураты. Мин ынырыктык ону өйдүүбүн. Мин уосанан билигин ити туохха ойон тахсабыт таллыыбыт. Инник ырытыы, ырыа нөҥүө ыччаты иитии, киһи дууһатын, уйулҕатын бастаан толорор киһи бэйэтэ билиэхтээх, онтон толорооччуга тиэрдиэхтээх. Ону сатыыр эбиттэр кинилэр. Төрөөбүт дойдуларын олох уһулуччу таптыыллар. Олох. Мэҥэ диэн бараннар олох туох диэн Оҕо ордук ханааны биһиэхэ эмиэ патриотическай олох үчүгэй өйдөбүлүнэн оннук ханааны иитэллэр. Мэҥэ киһитэ куһаҕан буолуохтаах, мэҥэ киһитэ кыанар буолуохтаах, мэҥэ киһитэ ырыаны өйдүүр буолуохтаах, мэҥэ киһитэ ыллыыр буолуохтаах, мэҥэ киһитэ үөрэхтээх буолуохтаах, мэҥэ киһитэ киһи быһыытынан сэргэх буолуохтаах. Оннук өйдөбүл хаалбыт биһиэхэ холобура. Эн мэҥэҕин, онон эн мэҥэни түһэн биэриэхтааххын. Куһаҕан буолуохтаах. Эн куһаҕан буоллаххына, эн мөлтөх буоллаххына, бу дьонун сэргэн аата барыта барат. Ол кытаанах ханаат. Ону күн аайы оннун лозун быһыытынан хаһыты ыдьыбаттар, тугунан киллэрэллэр. Чараас араҥанан диэн көхсүгүнэн уонна кэтэххинэн. Ыччаты иитии саамай бүк суолтата ити быһыылаах. Ону таба тайаналар эбит кинилэр. Таба тайаммыттар эбит бэйэлэрин бириэмэлэригэр. Ону наһаа да оҥостон туран буолбатахтара буолан буолуо, баҕар бэйэлэрэ эмиэ эдэр буоланнар. Сырдыкка, ыраҕа, кэрэҕэ. Ону өссө дириҥ кистэлэ саха киһитэ диэҥҥэ сытар эбит. Мин билиим бу сааһыран баран өйдүүбүн. Санников из телевидения, мы хотели вам задать пару вопросов. Скажите, в вашем магазине есть компакт-диск или аудиокассета Валерия Ноева? Нет, сейчас нету таких. Нету, да? А Николая Степанова много нету такого? Нет. Сергея Зверова тоже нет, да? Тоже нет. Так, что же тогда еще спросить? Христофора Максима нет у вас? Нет, нет. Так, а говорили, что вот компакт-диск выпустили Гаврила Колесова. Колесов, Колесов, ну, не помню, может быть и был, потому что у нас привозились диски якутских авторов. А сейчас в настоящий момент никаких нет. Ясно. А, тогда какие у вас есть, можете сделать обзор? Якутских произведений авторов никаких сейчас дисков нет. Сейчас можно посмотреть, да? Пожалуйста, здесь у нас зарубежная эстрада, здесь у нас российская эстрада. Ага. Спасибо, мы с вами посмотрим, да? Хорошо. Так. Энни Марикони бар, тибиталеттин. Кихилер мислохлар, Мадонна бар. Америка. Крис Норман. Англия была это. Киехе теребити бора дойдута тереппүдиетин